Talofa, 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 talofa. Talofa lava le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. Ia, e faatalofa atu ia i le soifua manuia, ia malo foi le lagi mama i lenei vaega ua tatou toe fesilafai manuia, aemaise le faatalofa atu ia se uo lea ua mafuta muamua mai le tatou polokalame i lenei taeao. A nai uo, nai paaga, talofa lava Fenuti, Numia ma Alii, Feagaiga ma le Faletua, momoli atu alofaaga i lenei vaega o le taeao. Penny Rasmussen, malo, malo Saini Ramona, ia sua faafetai tele ma mai. Faatalofa atu i suaga tupu mai o le tatou nuu fese ma tavao o le lalolagi o lo o e maua mai le tatou polokalame. Faatalofa atu lau turisi Samoa i lenei vaega o le taeao. O a mai oe, o a mai lenei taeao, faafetai i le Atua. Lea ua mafai ona toe foai se soifua manuia, a o se manava ola. Ua toe faaopoopo nisi aso o le soifua ma so matou ola, lea ua tatou toe tapisa ai i Lona agalelei. Ia, foi lava i le Atua Lona lava viiga e faavavau, faavavau e faavavau lava. Faatalofa atu i auauna a le Atua, ia o lo o tala faautu i so o se fatafaitaulaga e fia, a o fea foi se matavao o lo o outou galulue ai, faamanuia atu le Atua i la outou galuega, ma faatalofa atu i lenei vaega o le taeao. Gata foi lea, ia, le nai tinā matutua, o nai tamā matutua, ia, malo, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia ia Numeneta i lenei vaega o le taeao, malo lava Numeneta, faafetai tele ia mafuta mai, ia momoli atu alofaaga ia te oe, ia ma si ou faletua ma nai lua alo. Faapena foi le tinā lalelei ia Falenatapu ma le susuga ia Luaiva, malo faamanuia tele le Atua ia i lenei vaega o le taeao. Aemaise foi ia le alo atu foi o nai o tatou malo pei ona i ai Amerika, Tutuila, Hawaii, ia ma le latou aso sa, ia faamanuia atu le Atua le alu o le talalelei o lenei aso, ia i ai le agalelei o le Atua. Aemaise foi si a matou aai nei i Kuiniselani, ia ma nisi le tele o Setete, ia ma Samoa, ia i le aso ananafi, ia aemaise foi le aso Toonai le Sapati, ia e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai. Faatalofa atu ia Faatupu ma Geleto'o lea e mafuta mai, aemaise foi le afioga ia Fuiavailili. Talofa lava Fuiavailili Peseta Esikia Tauvao ma le faletua ia Taala i lenei vaega o le tatou polokalame i lenei taeao i Amerika. Momoli atu alofaaga i lau afioga Fuiavailili Peseta, faafetai tele ia le faavagavaga mai foi o le taimi ia e maimoa i le tatou polokalame. Ia faafetai foi ia mo le faa good morning. Faatupu Magele-too, talofa lava, malo le soifua manuia. Ben Rasmussen, ia e faatalofa atu foi le uso ia fetalaiga ia Levaopolo, Levaula, malo Teevale Wright i lenei vaega o le tatou polokalame. Talofa lava Levaopolo, momoli atu alofaaga mo oe le uso se i vaeane ou paia ma ou mamalu i lenei taeao. Ia, aemaise foi le fetalaiga ia Tuiloma Tanu Marvin Swift, ia, talofa lava ia te oe, ia, si ma uso lalelei, ioe, faamanuia atu le Atua ia te oe le uso. Faatalofa atu i le afioga ia Tagaloa Sa, ia, ma nai ona alo, aemaise foi le faletua, nai ona alo, ia, o lo o faia le fatuaiga tausi o le, ia nai ona alo, ia, aua le faafofogaina o ao o le tatou alo ma fanau o le tatou atunuu. Faatalofa atu lenei vaega o le taeao. Malo. Virginia Dinao, ia, faamanuia atu le Atua ia te oe Virginia Dinao, lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, e faatalofa atu ai, ia, i le afioga foi ia Numia Malii, afioga ia Felinuti, ia, malo, faafetai mo le faatalofa mai. Ia, momoli atu nai alofaaga, ia, nai o tatou uo, aemaise foi le auso, ia, le afioga foi ia Moananu Manuenue ma le faletua ma nai ona alo, aemaise foi ia Falefata Kepu, ia, ma le tausi ma le nofoalo, ia, ma susuga ia Satulua Tumafono i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu Sivai, talofa lava ia si uso ia Sam, ia, o lo o mafuta foi ma Sivai i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia te oe le uso pele Sam, ia ma faletua ia Sivai. Malo, faafetai le onosai. Maria Fiu, ia, malo lava Maria Fiu le faatalofa atu mo oe ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Pena ona faatalofa atu ia i le Faatoafe, ia Faalava, Faalavaau, Talofa lava, faamalulu atu faapea faapea ki o sese, a, Faatuafe, ia, lea e mafuta mai, ia, Faatuafe aemaise foi Amelia Faamoana, malo lava, faafetai tele Amelia Faamoana, Falevalu Natapu, faatalofa atu, ia, e faatalofa atu foi, ia, i le uso pele, ia, Ron Hellenso, ia, po o le afioga foi ia Simon Tafa, po o le afioga ia Leota, a, e mafuta mai i le tatou polokalame. Ia faamanuia ma ia i ai pea le agalelei o le Atua, lana faamalologa, ia, i le faletua, aemaise foi, ia, lau susuga ia faafeagai ai foi ma galuega. Faatalofa atu ia ia faamalulu atu a Amelia Faamoana, Sili Alasana, faafetai tele Sili Alasana, malo Tinae Pota o le mafuta mai, aemaise foi ia Fiti Tuilau, faafetai tele Fiti Tuilau, ia mo le faamanuia ma le ma le tele o le tatou heart, faatalofa atu Fiu, Elota Elota, faafetai tele, aemaise foi ia Evo Lave, talofa lava Evo Lave, malo, malo, faafetai tele Evo Lave. Sefo Nikolao, malo lava, faafetai tele ia te outou. Ia, ua tele polokalame ta te vaai ai o lo outou lagolago, faafetai tele. Nikolao, faafetai tele, Sefo Nikolao, aemaise foi ia Fili Tuilau, faafetai tele. Outou ia pei ona i ai foi Amelia Faamoana, faafetai tele, faafetai tele le lagolago. Marietta, faatalofa atu Marietta i lenei vaega o le taeao, ia aemaise foi i latou uma ia o lo o faavagavaga lo outou taimi. Ted Stanley, talofa lava lau Afioga i le Totoalii, ia lau fetalaiga foi Seapolautele Asoalo i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo le soifua manuia, Folasa Aitu, ia Fa Taito, ia a Tataio, ia malo, malo Folasa Aitu, ia aemaise foi le faatalofa atu ia te oe ia ma le aiga i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu Faatoe Teo, ia malo, faafetai tele ia le mafuta mai Faatoe Teo, ia ia malo le le uso ia Faua Fataape, talofa lava Faua Fataape, ia le tatou master lea e mafuta mai Niu Sila, ka sue se mavogoa ma faasoa ma lau tama taeao, momoli atu alofaaga ia te oe le uso, malo lava, faafetai foi ma le faakulumoli, ia faakulumoli atu foi ua fai lava si malulu o matou, ia le uso pele ia Ulugia DC Crowley, masalo se taimi o toe ta atu pese a tatou uso ia DC Crowley, i taimi foi o la e mu'amu'a le aulelei o le tamaloa, ia ae o lo o tumau lava le lalelei o le uso ia DC Crowley, ia faafetai tele lava uso le mafuta mai aemaise foi ia Mele Faanoi, ia malo, malo lava Mele Faanoi i lenei vaega o le tatou polokalame, faafetai tele lava Mele Faanoi, Mele, ia a me se foi fele a le Faoseu, malo, faafetai tele ia le mafuta mai. O le tatou faasoa foi i lenei taeao, e tele foi vaega tatou te fia faasoa ai, aua lo outou nofo silafia i lenei taeao, ia lea sa outou sila faafofoga foi i le tulaga e pei ona i ai ia le tatou faatautoga o le tatou Komesina o Sulufaiga, ioe, ia na na avatu i luga a ua leaga le voice o le tatou audio. O le tulaga foi lea taua ia o le vaega lea ou te fia talanoa i ai, o lea ua faaautu atu le tatou polokalame i le taeao lenei, aua le faaseseina i tatou i talaiga fou a i latou na fananau mai i le HRPP. O le autu lena o le tatou faamoemoe, ma o le autu lena tatou te faasoa ai pe a maea atu le tatou ad lea. MK Pepper Shop. Ai sa toe faatali ai, lea ua i totonu o tatou ai o Kuiselani i le pitonuu o Red Bank Blade po o le tuatusi o le Shop Number 2A 319-321 i Red Bank Blade, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu, aemaise foi alo ma fanau a le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susu mai lava, faasino loa po o le a tonu le style e te style ai, seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le Shop Number 2A 319-321. Susu mai! Gay, gay, e fia le tau le tatou o te ulu. O ne galo ia atu e, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. Ia lena, aua ne i galo le tatou fale tiulu, le Afioga foi ia Tagaloa Sa Junior ma nai ona alo, ia o lea o lo o faatino i totonu o le tatou Aiga Kuiniselani, aemaise ai o lea ua maua le avanoa mo i latou foi lea e faigaluega i le ao, e maua se tou avanoa, lea e tatala foi le latou fale tiulu, ae fai la i Red Bank, i Minikuna, le isi vaega lea atonu o le a faailoa atu se taimi, o outou na e faigaluega le maua se avanoa, ia, maua le avanoa i le itula e 6, 7, 8, 9, ia, i le afiafi, ia susu mai, ae aua ne i galo so o se ituaiga sikaili e te, ia, na o e logo lava i tama ia, ae aua ne i galo faailoa i ai, na maua atu faasilasilaga a le turisi, e i ai le pau na e, a faapea e 40, ia, na ua tau atu, manuia $30.99 le tupe na la, ia lena, tasi lena vaega ina ia faailoa atu pea i le tatou atunuu, ia le auaunaga o alo ma fanau o le tatou atunuu, tatou o e lagolago. O le tagata lava ia o lo o faapena ona agai mai nei, tatou o e lagolago leaga o le mea sa tatou ola i Samoa. Aua tatou te pei o le vaega lea e, le au loto vale ma le au loto leaga lea e agai mai, e taumafai e le o e lagolago ia le isi taumafaiga o le tatou nuu, ae tatou o e lagolago po o fea le Samoa. Pei foi ona i ai le tatou Pasefika League, faafetai tele lava i latou o lo o agai atu i Melbourne ma lagolago le tatou Pasefika League, le afioga i le Tufia ia Faumuina John ma faletua ia Alita ma le auaunaga a le tatou Pasefika League. Momoli atu alofaaga le gata i lea o le tatou meta. Faafetai foi ia te outou mea lelei i le tatou auaunaga o lo o faapena ona outou lagolago meta. Tautuana o lou soifua maloloina o se mea pito sili lena ona taua. Misi mai loa le meta, le a le isi mea e te apa ai? Apa loa le tama lea. O le galo ia te oe o 4 o 4 o 3 2 1 8 1 4. Le numera lena e faafesootai ai le tatou ia le salapa. Tele tagata lea ua manuia i le aemaise lava ia vai ia ua agai mai. Pei ona fai atu Samoa, ia faamuamua lou soifua maloloina. E i ai i latou ua matua tuga gasegase faatoa apa mai tama ia. A o lau lea fautuaga, ia, tama ia, a, i le taimi lenei o tatou malosi, ia, atonu e tele foi se pau mo outou, aua na o le $30 le tau, a, ioe, ae aua ne i galo, ia faamuamua le soifua maloloina. E faatalofa atu ia, ia latou ia mafuta mai, a, ioe, faatupu ma agi le too, faafetai tele lava, fale na tapu, malo, malo lava ia te outou uma ia e te uati mai ava, malo, malo lava e te uati mai ava, aemaise foi le toe faatalofa atu ia fetua ia Sivai, ia faafetai tele lava, oi ia le uso ia Sam, o lo o momoli atu alofaaga o Sam le fetua ia Sivai mo lo tatou uma lava o lo o faapena ona mafuta mai lenei taeao, a latou uma o lo o mafuta mai, o lo o momoli atu alofaaga o susuga ia Sam, ia ma le fetua ia Sivai mo outou faapena ona faatalofa atu i le uso ia Tuiloma Tanu Marvis Swift i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo lava uso, faafetai tele. Taufau a Tuputala, talofa lava a Taufau Tuputala, malo lava. Isitolo Opitaia, malo Isitolo Opitaia. Lino Ioane, faatalofa atu Lino Ioane ia te oe ma le aiga. Maria Simoti, ia malo. Faafetai tele. Puni Paopao, ia malo le tekitima e kasi tatou a. Maria Simoti, faafetai. John Wright, ia malo, faafetai tele John Wright. Mafuta mai Elemene ia Jay Ifi, faamalo, faamalo, faafetai tele, ei a one, malo lava ei a one, ia mafuta mai foi nei vaega o le tatou pakalami. Lili ia Semisi ia Taulua Leatigaga, faatalofa atu Lili, faamanuia atu le Atua ia te oe ma le aiga i lenei vaega o le tatou polokalame, ia faamanuia tele le Atua, aemaise foi Mele Faanoi le Faoseu, malo. Ia toe faatalofa atu foi le uso ia TC Crowley ia i lenei vaega o le tatou faasoa ma le tatou polokalame. Ia, o lena ua outou faafofoga foi le, o lea ua faamuta ia le konekarate foi a le faletua po o le afioga ia Lemalu a Selesitina Meni Reti ia i le i lo outou silasila mai moa ma outou faafofoga mai, o lena ua ua mafai ona faamutaina ia le ioe pe ua faamavae le na avea ma a ia o le tulaga foi lele faamavae a e le faamuta foi lele i le tulaga e pei ona i ai mea masani ai a ua faamavae. E ala ona avatua le vaega lea Samoa i luga aua ne i faaseseina ai le tofa a le tatou atunuu. Leaga lea e pei ona fai atu, lea foi ua lalaga mai ia le au ia i latou ia fai mai ia ua o mea sa mananao i ai le tatou faigamalo ia aveese outou. E ala ona ou toe avatua vaega ia ina ia matuai faamalamalama i le atunuu. E le oge tagata le atunuu. O le mea lea e i ai le aulagolago lea i le HRPP ma le toeaina ia ma le aualii ia, e le mananao e avatu isi tagata ua moa atu lo latou experience ma tulaga o le malamalamaaga faaneionapo, ia aua le taumafai ina ia faatino ai mea sa latou aoga ai. Avatu e a? E toe faaleleia ai lo tatou atunuu. Ia, e le tau selu atu foi i le auaunaga a le Afioga ia Lemalu Selesitina. Pei ona outou faafofoga foi ia Lemalu Selesitina, ia ma le tulaga foi lea sa tupu mai i le taimi o Panoa Moala. Lea na sau le saiga lea, 12 miliona include ai le, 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 foi, le fee foi le, le, le togia o le arrears lea na i ai. Ae sau aumai le a? Aumai le 4000 tuu i le laulau a le malu a Selesitina ma faapea i ai le saiga, ia o le lunch lena mo oe. Ko vai mea lunch ai kama o le a? E tai afe, a tai fia sefulu afe. A. E ala la o talanoa atu o se galuega lelei la sa fai e Selesitina. O le a? O le aumai o le tupe lea, le tuua aua leaga o le tupe na avatu sao lava e le saiga ma ia. Ae manao le saiga aua ne i togitogia, a, le mili, fia miliona, a, ia 11 miliona. Lea la e le, e le o leai ma se isi o vaega ia o tau tatala mai ai i vaega ia. A, ae o le agaga ou te faafetai ai au ia, ona na tautino e Moala o le galuega lelei sa fai e a Selesitina, le malu i Selesitina, na nofo ma aumai le tupe lea, ae avatu mai, ave e tuu i le a, i lana loan e togitogi. A, le ala lena e taua ia te au e fai ma toe faamanatu, galuega lelei a nai tagata sa i ai foi a o i ai i totonu o le tatou Malo. Tasi lena vaega na manatu ina ia faasoa atu ma momoli atu ai foi lo tatou agaga faafetai ia i le fetua po o le Afioga ia Lemalu Selesitina Meni Mereti ia e tusa ai foi ma le tulaga o lau tautua i le atunuu. E le taumateina ma e le tauiloina alo o tupu. Ioe. Le tulaga lea e aumai ai le taufaaleaga lea na aumai nei i le taeao fai mai tulaga i le va o Anarosa ma tulaga, leai se mea faapena. Aua ne i faaseseina ai tatou i manatu ma lagona ia o tagata ia. Tou vaai ai po o le a le tagata ua faamavae ua umi ma se galuega ma Matagaluega. E taumafai lava le tiapolo. O ai le tiapolo? Le vaega lea. Mafua mai ai a Sailele seia oo ia Gaau Lagolago, e sousou ifo lava latou i so se tulou, e manao lava ia lote. La la ua matua faamavae aloaia lava Selesitina, le Afioga i le Malu, ua uma foi sona ia tautua mo le atunuu, o le a le mea o le a fai? Ave le faamuamua i lona aiga, aemaise si ana fanau, aemaise le Malo, a, ina ua uma foi lona ia tiute. Lea ua ia silafia e mo le tagata poto, lea ua iloa e i ai le tagata sili atu lea ua agai mai, ua uma atu ana aoaoga. Mo le tagata e a? E tuu avanoa. O le mea lea e tupu nei i le HRPP, e le mananao le HRPP e tuu ni avanoa mo nai tagata sa alu ai tupe a le Malo e toe foi atu i Samoa ia e auauna ai. Lea ua outou silasila i le mea, le mataupu lea, na matuai a momoli ai le faafetai tele ia i lea foi faletua i lana auaunaga. A le ala lea matou te momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele i le tulaga pei ona i ai ia lea vaega. O le auga o le tatou faamoemoe ma le tatou polokalame i le taeao lenei, lea ua vaai atu i luga o upega tafailagi. A, a o le avatua la sau tala i le tulaga lea. Pei o outou silasila foi i le matou fetauiaʻi ma le aualii ia o a, o le coconut, a, ioe, si vaega lea o coconut shop, a. Mea muamua lea ua taua atua, se tagata taua i luga, tou vaai la i le sau, a. E ala ona ou talanoa atu iā outou, lea la tou te manao tou te, a, e fai se tatou debate, a. Lea fai mai, ia, a i ai sou loto, a, na sau lea fai se tatou debate. A mea tau issue. Lea la na ou luʻia atu ai la, a, omai la i luga e fai se tatou debate pe afai, aua pei ona fai atu, a tau atu loa le igoa Mauate, ia, o laga mai luga fai mai, ia, talofa ia Mau, ia, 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 ia Andrew Mauate e le o, a, lea ua tau atu, o tagata lea i totonu o mea ia. O le lise fepuleai, a, na i ai i ina, ia, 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 le fake pages na, o latou lava ia lea i ai. Na ou avatu muamua foi le mea lea. Sau i le coconut, a, ia coconut ka, a, o latou lava ia i ai i le mea lea. E i ai isi tagata pepese lea i totonu o le i le va lea, a, ae i ai se taimi ona faailoa mai lea, a, a lea ua fai atu, tou te fiu tou te o, tou te fiu tou te lalafi. O outou tusitusiga ia, o lea e maua uma e isi, tou te fiu e tasui mai a outou tusitusiga, e sau lava mo lelei lava le vailaiga ma vaiupu o outou tala, o outou lava lea. A, tou te fiu lava la e taumafai mai e lalafi mai, le ala lea ou te fai atu ai, lea la ua tatou vaavaai mo tagata e fananau mai fea? Fananau mai i le HRPP. Ko vaai i luga o le upega tafailagi le tagata lea ua ia faaleagaina le Tusi Paia ma a tagata mai fea fananau mai le HRPP. Le ala lena o le faatumutumuga o le tatou lauga ma le tatou upu i le taeao lenei. Aua le faaseseina i tatou i talaiga fou a le HRPP, sui tauva ma sui a le HRPP. Ko se se o avatua le le mea lea. A o lea fai mai ai, a o lea fai mai ai ia le au Samoa lea, fai mai, o lea fai mai le, o lea fai mai, o lea fai mai le upu o le Tusi Paia e, e, o se isi e palau vale a. He said the Bible says, e, The Bible said, Is the Bible is a toilet paper to me, brother. Do you think I give up? Tulou lava le Atua, Tama le Atua le Alo le Atua le Agaga Paia. Ua ala ona ou avatua le mea lena, faatoa ou tau ai ananafi. A. Matua lagona le le manuia. Talofa lava Tuiloma Seve Kiasi Fisili talofa e ia malo malo lava ia te le uso pele mai Amerika ia te iloa na ua e alu lotu puagaki i luga le a le tatou loli a faatalofa atu ma se foi a a Fata Fata Foialo Tagisau malo malo lava ma se foi a Atonia Mailata Taliman Taliman malo a o le tagata lea Afai o e faalogologo mai i le polokalame lea Tuisi, sau i luga katapei. Tagata tonu lava lea ua tatau ai le tulaga lea o le faauila. Ko vaai le mea lena na faauila ai le tagata foi lele a, lea. O le mea lena ua tatau ona oo ia oe. O le mea lena ua tatau ona fai ia oe, ae matamata ai tagata o lou aiga. Ua ana faapea e lelei tagata o le aiga o le alii lea, ua leva ona tatau ona saisai. Ko vaai la i le talitonuga fou lea lea e tau avatu i totonu o le atunuu. A. Ko vaai la i le talitonuga fou lea, afai o lea i Samoa le tagata lea, o le a le mea ua tuuavanoa i ai a le sue kapito po o fea tonu la i ai? Le maua mai tala mai o Samoa i ai, ae ou te iloga e le o a. Ae o le mea lea e te fia talanoa atu ai, Le ituaiga gagana lea, lea e gagana mai ai le aulagolago lea i le HRPP. Ko vai upu faifai, le ala foi lea na alu ai le taitai i le HRPP ma ma fetoso faapautolo le paia o le aufaigaluega ma ave i le faamasinoga. O le a le tala a le aualii ia, le au vaai mamoe ia ma le aualii ia e talanoa mai i faifeau? A, ko vai i tala a le aualii ia fai mai a, e oo i faifeau ua le faamaoni. Ua latou aapa i le mea e le tatau ona oo i. Lea la outou silasila i le tagata tonu lava na fanau mai totonu o le HRPP. Le manatu lea. Ae talofa e. Tou silasila Samoa i le tulaga lea ua i ai foliga. A, tatou te avatu foi lau fautuaga lea, aua ne i toe i ai se isi e toe tali i ai. Tou silasila la i le malosi o le aisa ma le malosi a, o le agaga leaga lea e fafau mai ai le HRPP. Aua toe tali i ai se tagata. O lau lea tuualalo. Tuu ai pea ia fasa, fasa, fasa ai pea, auā lea ua tatou tau vaai atu ua amata ona tau a, ua tau sui foliga. Tou silasila lelei i foliga o le tagata, ua amata ona liu mai foliga o le tagata oti. E le o se mea a tatou lena. Ae se i tuu lava la, a, se i fai lona fiafia ma lona fia poto ma lona fia iloa. Aua tatou te toe tali i ai, ma laga e tiga ai fua, ma lauiloa ai fua i mea valea. Aua o lea ua fai atu, o tagata ia e fananau mai le HRPP. Tou vaai foi i le sau i luga o le coconut lea sau nei sau ma le, le fake pages le lise ma, ua latou le toe kea. Pei o sau tou vaai lea, la la ua lalafi lafi mai, a lea faapuga mai, a lea ua oso mai le latou tama lea. Tou vaai i le malosi, o lea ua matuai sau lava le tiapolo, ua le tino tagata mai le tiapolo. A, silasila i ai, e ala ona fai atu, aua le faaseseina, aua o le autu lena o le tatou tala, aua ne i faaseseina i tatou i le ituaiga tagata lea, lea sa fanau mai le HRPP. Mea muamua, toe tepa Samoa i le amataga. Toe tepa i vavega, lea ua sasae le tagata lea Tusi Paia. A outou silasila i foliga lea ua i ai. Lea ua amata. Ailoga iloa le tagata lea ma tuu ai e ona matua se, se folasaga lelei ma faailoa ai mea sa tutupu i Samoa a o le Tusi Paia. Ailoga o iloa le tagata lea le matua vevela o le afi sa solofaia ai ma aafia ai ia le malae i Vaituutuu, Saleaula, le tele o mea sa tatau ona aafia, alu atu lava lena galuafi, laveai le Tusi Paia ma le Falesa. O le pine lea e tau mai e le faailoa e matua o le tagata lea i le, i le, i le maile lea se tulou. A. Le i faaalia sa tatau ona latou tau i ai le taua ia i tatou ma le tatou faalagolago i le Tusi Paia, leaga o i lea i ai, o i lea i ai le ola o le atunuu. Ua vaai foi i le tatou mea na fai atu ai, o lea ua luga lalo ma vevesi le tatou atunuu i le HRPP aisea? Leaga latou te talitonu iā Satani. Latou te le o avea le Tusi Paia ma tumutumuga o mea uma. A pei ona fai atu, o lea ua oo lava i le faavae ua latou taumafai e sui. Ae a lea ua tupuga mai ai le tagata o le HRPP ua tou silasila la i ai. Le ala lea ou te fai atu ai, aua tatou te tali i ai. Le isi vaega taua, le tsunami lea na uma atu nei. La e molimau mai o i Salapaga ma faasolosolo i ina. Fea na alu i ai? Ia, na o atu le Ekalesia Katoliko i ina i Salapaga. Vevela o lena tsunami 2009. Alu atu a tsunami, vevela atoa i autafa o le falesa ma le a, ma le faatusa ma Tusi Paia toe soo i lalo, saogalemu. O ata vaai ai ma le tele o mea ua tatou vaaia i mea sa faatino ai a auala ma le Tusi Paia. Ae a le mea lea ua outou silasila atu i ai? Ua laulauvavale, ua ia faaleaogaina. Talofa e! Lea ua ou talanoa atu, share atu ina ia iloa le alii lea. E te ola fua, ua e elo i luga o le auala. Tulou le faafofogaaga. Lea ua vaai atu i ou maka, ua maka na uli mai mea ia. Ia, se e silasila ifo i ai. Ailoga e te iloa o le, o le, o le mausa lea o le, o le, o le, o le, o e tapuai i le Atua i le agaga ma le faamaoni, latou te tali i mea ia. Ua fia tagata maliliu i le atunuu a le taua le mea moni le maliliu. Ua fiu, fia tagata o le tatou atunuu oso i faifeau, o le a le tala? Nei umi lava ae a? Ua tuu le tainamu. Ua vaai ai o mata. Ua vaai ai mo kāka fai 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 feau. Ai le le vaai a. Po le a le malosi le taalo le a ae na fai loa mea ia agai i le Tusi Paia. Ia, e le umi le fogaeleele. Lea la ua tau atu ia oe le uso lea. E te ola fua, ua e oti. E tanumai lou tino e ai e uli. Pei o le mea lea sa i ai le faamatala Iosefa le miti a le tautuaina. A lea ua fai atu e, e te aua le toe tali ai le tatou atunuu leaga e atili ai na faavalevalea ma atili ai na sausau ai pei o le faavalevalea. Pei o le mea lea e fai mai e fake pages ia. Pei o mea ia. Aua tatou te toe maimau ai se tatou taimi e tali ai tama ia, leaga la la latou faapea ia ua tali mai ia, aua. Mo le tagata ua ova le aisa, faafefea ona fai mai e alu ia Allah lele, a o kou iloa le Atua lea e tapuai i le tagata lea, tagata foi lele o Hala. Matua tasi na mai le mai le togavao mai le taa. Feagai ai le latou Atua lea i le taimi na na fai ai le taulaga mu, a le taulaga foi lea sa osi, a ua fiu e alalaga, alalaga, ae a? Sau lava le Atua faamumu le taulaga a le tagata o le Atua. Ae la ua talanoa atu i mea ia, leaga lea ou te vaai atu o tele tatou ia e tali ai, maumau tatou taimi. Tatou omai tatou opogi le tatou faigamalo, leaga o tagata na fananau mai i le HRPP. 40 tausaga. Taitaia mai tatou le HRPP. Mai outou ia fai mai na aumai matou le HRPP, leai. E le aumaia matou le HRPP i fafo. O outou ia na aumai le HRPP, HRPP la fafo, o outou ia o tagata ia, lea tou te tau faaleaga le Malo. Leaga sa maua mai tou vaivai a matou, tou te lalau le matou vaivai ma le matou valea, a o le a se tou silasila, e le i aumaia matou se HRPP, sa fai lava matou interview matou omai ai nei i Niu Sila. Ioe. Mea muamua na ia outou malamalama, aua tou te fa, ua isi au, isi au vale ia, ia, ko tele tou tala ia sailele, ae na avatu outou sailele i fafo, le Atua la e faafofoga mai e le aumai au sailele i fafo. Ioe. Matou uma e leai se isi na aumai sailele i fafo. O outou la na lea, lea e tu mai luga o le Facebook i le taufaaleaga, pepese pea outou ma o e ifo ifo i le tou Atua. Vaai la i le tou Atua lea ua sau nei i le isi, se tulou lava leaga fai mai ia matou polokalame ananafi, fai mai e isi tama faifeau malolo manumalo, mai ia aua ne i ou toe palauvale. Ia lea la la u le toe palauvale atu lau alii, ioe. Ia ae manatua foi lava, e i ai lava lagona foi lele ou te fia pai atu i ai, ia lea la ua le palauvale atu ia outou. Leaga ou te le, ou te le faapena, a. Ae ala ona tatou faasoa, leaga e sili atu le malolosi o upu ia e lalau mai le tagata ia, lea e aafia ai le Afioga i le Alii Palemia. Tatou te tautiga uma, leaga o le Taitai o le Malo. Lea la ua outou silasila, fanau mai le HRPP le ituaiga tagata lea. Pau lava lea o le mea e fai i le tama lea, faauila. A, a tatou o i le faauila, ia matua lagona i le tagata lea, muamua a, aua le faia loa maliu loa, ae ia fai loa tai muamua, a, ia faatinaina muamua, faatoa tifa ai loa, ae tou te silafia Samoa le tala lea o le a avatu. O le tagata lea, o le a sili atu le mea e oo i ai i le tulaga e mulimuliai e oo mai. E muamua lava a ai e manu i le i le eleele. Lea tala moni lava lea. Faatoa oo i le tulaga foi lele a ua oo i ai le vala, e le oo i se valaau ae ua pau lava lea o ia ia ma uma atu ai. Silasila i foliga. O i ina tatou te iloa ai mo le tagata le foliga o le tagata oti. Lea i le alii lea. Lau lea fautuaga aua lava tatou te tali i ai. Talofa lava Alexandra Frank Lolo, Malo aemaise foi a toaiga o toaiga o Tumua, talofa lava toaiga o Tumua nofo i Tuala, Alaivaa, Safata, malo. Sefo Manuia Fonti, malo le saunoa faatupu, e iloa le tupu i lana tofa faatupu, sao lelei la, malo. Faafetai tele lava a toaiga o Tumua, ia malo lava. Mineta ma sao ai le tala limogi, e le toe umi. Ioe, ioe, sao lelei le saunoaga le Mineta. Kama le talofa lava Toni Vaasili i le kama ia, e i ai lava le taimi la a tatou vaavaai ai pea ma vaavaai ai pea. Pau lava lea o lau fautuaga, aua tatou te toe tali le vale. Aua ka, mea la lea ua, ua sao ai loa lau upu tusi, a, aua tatou te tali le vale i tatou valea atu ai. A, ona o le mea lea ua ala ona ou avatua i lau polokalame, leaga o lea e faaautu i ai le tatou polokalame, o le tagata lea na fanau mai le HRPP. O le a le uiga o le tala? A tou silasila i upu, upu ia e aumai e le au lagolago o le HRPP e lalau ai le tatou faigamalo, e le o ni tupu, e le o ni upu a tagata na aoaoina. A, o upu a tagata na fanau ma aoai ia fuga o laau. Ioe, mo mea o mea leaga a manu se tulou, a, na fafaga ai. Le ala foi lea e gagana mai ia tatou, o le matua le fia vaai ia upu, a. Ae ou te talotalo pea, ia matamata ai pea a latou tuafafine, ma latou matua, ma latou aiga, ia latou upu. Aua o le mea moni lava Samoa, o le toatele o le vaega ia, lea latou te poloka au. Lona uiga a poloka, e leai ma se isi o au o outou ia tou te matamata i a latou laulava vale. A, mea la na e fai ae palaai, pei ona fai atu, lea foi fai mai, ia, a e fia, a, sau la ta debate, a, ma ta, le aulila ia o a, coconut, a, a, ma Mousolo, a, ia na ua fai atu, o lo o maua le avanoa turisi. Ia, le ala foi lea, o le ala foi lea na pese ai loa Limogi, fai mai, o le tatou, a, lea ua avatua isi vaega, e ala o avatua isi vaega ua uma atu, tatou te toe faatusatusa i le taimi lenei. Samoa, tou manatua le tala lea sa fai i Limogi. Lea e fai soo e Limogi i le taimi lenei, ua matua pagatia le atunuu. A, ua le tagolima. A o le tala lea sa latou avea i le latou anavatau, e $500 i le tausaga. E faatusa mai le 500 i le 2 miliona i le mea lea ua i ai. E ala ona ou toe avatua mea, e ao ona outou silasila i le taufaaleaga, ona o lea e alu lava le taufaaleaga. O le matou anavatau, o le poloketi a matou, e tuusao e lima, $500 i le tausaga. E le faapea o se tuusao o le mea e fesoasoani i le taugata o le soifuaga, a, o le kola, a, cost of living adjustment, a, le palagi o le mea, o le faafesoasoani i le tau o le soifuaga, $500 tofu i aiga uma faatasi i le tausaga, e fesoasoani i ai. Ia, aemaise la nai tama ma tina matutua ma tulaga ia. E le, e sili atu mea matou te ofaga i tagata. A, ae ave i tulaga e transparent, ave sao i tagata ia tutusa tagata uma. A, ma e tupe la ia, toe taamilo mai. A, a o tupe la ia lea e faapea e fai poloketi. A, lea la e le iloa tatou po o fea tonu lea nei. A o poloketi e fai, e manuia na o nisi, ae le manuia tagata uma. Lea la faasalalau nei e le Palemia ananafi, o le a tufa le 32 miliona tuusao i lima o tagata. Tusa lea ua toe faaitai mea na matou fai. Lea ua toe kopi mai mea fai atu le HRPP e fai. E le itiiti na o le 150 le tagata. A o le tusa o le principle lena lea na fai e matou. O le mea lena lea na fai atu le HRPP e fai mai le amataga. Ae taatia ia ia mea mai. Tou silasila la, a. E ala ona ou tago e toe aumai vaega ia Samoa, se i toe to manatu i manatu o le au tevolo. Ia, lako tama lea na lako faalala mai le alii lea. Ua foi lea ua, lea ua tatou iloa nei, o le HRPP, latou te le talitonu i le Tusi Paia a Samoa ma le lalolagi atoa. Latou te le talitonu i le Atua. O a uiga o le tala lea? O latou lava lea e muamua ave le a? Ave le faasea i le aufaigaluega. Lea ua ou toe aumaia le vaega lea, se i toe tulimatai la upu ia. 500 tau, 500 i le tausaga. Avatu e manuia ai aiga, manuia ai matutua i le $500 lea. Tou silasila Samoa i le matautia o lea mea tonu lava lea o le fai o le tala ae le mafaufau e tele le a, le tausaga atoa. Lua aso, tasi lava le aso, uma le $500. A o le a le kala limoni lea e fai mai? E ao ona ou toe repeat atua mea ia, leaga o tala ia, o lea e faasese ai le au valea ia e foi, le lagolago le HRPP. Matou e 500 i le tausaga. E avatu e manuia. O a mea e manuia ai le atunuu lea ua e talanoa mai ai? O a mea ia e manuia ai le atunuu? Fai mai sa sili atu mea ia sa tou tapenapena. 500 i le tausaga e faatusa i le a? Le 2 miliona lea ua i ai i le tausaga. Lea foi ua e talanoa mai i le vaega lea, o le alu o le poloketi, e leai se mea e manuia ai a le atunuu. Oh, wow! Ae faafefea ia le, le tamaoaiga la ua i totonu o le atunuu i le taimi lenei? A na faa, aumai nei le tou 500 lea, o ai e o ai e a foi? O le a matuai aafia ai lava le tagata lea i Samoa. E le oo le 500, lea ou te talanoa atu, e le oo le 500 tala i le afiafi. A o le tou faatusaga, e tausaga atoa. Tou vaai lea i le matua, ou te faafetai lava au ia, o lea e maumau nai vaega ia, e tatau ona tatou toe tulimatai. Leaga o mea ia e tatau ona tatou tilotilo i ai, le mea sa fafau e le Faigamalo a le HRPP e aafia, o ai e manuia ai? E manuia ai lava le HRPP. Leaga o lea ou te avatu soo au, e sili atu le faapelepele o le HRPP ia i latou e mau mea. Lea sa outou silasila i le tatou faiga palota. O tagata ia sa i tou i, o tagata faipisinisi. Leaga ia foi ma le matou pule, ma le matou sao, le matou aiga, o le tagata faipisinisi. A o le FAST, o tagata ea, lea e omai se i taulalaga i luga lea, o tatou tuu i lalo. Lea la vaai, tou vaai lea i le vaai maualalo, 500 le tausaga lea na ofa e le HRPP mo Samoa. Aisea la outou ia tou te lagolago i le HRPP na outou tutu ai i le queue lea i le 150? Afai o faafofoga mai Taitaifono ma le Komiti, se i tilotilo atu ai le aualii ia na latou faifaia lava le afu, le taufaleaga. Lea la na omai ai la, na omai lea outou tou nofonofo, ai uma le HRPP le tai 500 tagata, ae manava atu lava faatoa toe maua le isi 500 i le isi tausaga. E ala ona tulei pea ma tulei pea le mau lea, leaga o le mea lea lea e tulai mai i Samoa. Le ala foi lena lea ua umi ai le vevesi lea, ona ua le mautonu tagata tonu lea e faia le tala lea. Ua vaai se tala lea e fai mai nei, e moni lava le poloketi, ae le iloa po o fea la e alu ai. Sorry. Kou vaai la i ai i le matuai, le mea, mea tonu lava lea e tau o le alu pogisa. O le ala lena Samoa, ou te faamalulu atu lava, e fai ma tatou toe tepa i tua, i le tulaga lea ua outou silasila i ai. O ia tonu lea, lea ua mafua ai na leaga lea palota lea ua amata ona sau ai i luga ia Leleua e, a, o le tagata tonu lava lea ma le tagata lea o Makaipeli lea ua mafua ai na toe tulai mai ia le faala, a, le, le mea lea o le su lea a le Loua. A o le Loua, lea na ou maua le tala ananafi sa malolo lava faatamalii, a o lea ua iloa atu nei, o le fesili lava la lea e tulai mai i lou mafaufau, Aisea ea po o le a ea le mea faamasino lea e fai i totonu o le fale faamasino? Samoa, o le a le ituaiga aiatatau lea e nonofo ma faamasino? O lea e iloa e faamasino e leai se sui o le HRPPE lea ua omai le HRPP auala atu i le tamaloa lea e fai le case. O le a le ituaiga aiatatau lea e nonofo ma faamasino? Kou vaai i le matuai taaalo lava faamasino i le soifua ma le ola o Samoa. O le ituaiga case lea e le tatau ona faia. La ua avatua si vaega lea ina ia toe a. Ua faamaonia mai e se tasi o Sui Resitala Sinia o le Faamasinoga Maualuga le faaulu ai lea o le tagi a le fetalaiga ia Leleua Suataga Aso, o le sa tauva i le faiga palota o le itumalo Safata Numera 2 mo le palota tutoatasi lea na se i mavae atu nei. E faapea faamatalaga, o le tagi lenei o le tagi tau faiga palota, lea ua faaulu atu e Leleua e faasaga i le sui na manumalo mai, le Afioga Tuia Paepaeletoa, e tusa ai ma le tufagatupe lea na faatauteia mo le 10 miliona mo le itumalo a o lumanai ai le faiga palota a le itumalo Safata Numera 2. O se tulaga e tele nisi lagona ma nisi manatu foi o nisi o finagalo o le atunuu e le aiaina e le faiga palota le tulaga o le seleni o le 10 miliona a le itumalo o Safata ua leva ona talitali ma lagalaga ai foi finagalo o le itumalo po o afea e maua ai. Peitai ane, o le matuu ai o le matupe lea e 10 miliona mo le itumalo o Safata numera 2 a o lumanai ai le faiga palota lea itumalo, o se tulaga lava na pai ai ia le finagalo o le afioga i le Taitaifono o le Soa Komiti tulaga o le gataifale lea na ia taua ai ua talagafetaui lava le taimi e pei ona maua ai le seleni ma faamatuu i le maea ai o nisi o feutagaiga lea sa faamautu lea na mafua ai ona faatuai ona maua le seleni a le itumalo. O i lea o lo o agai atu ai ia le tagi e pei ona faaulu atu e le afioga po o le fetalaiga ia Leleua, o lo o tuuaia ai le seleni lea na faamatuu mo le itumalo a o lumanai ai le faiga palota a le itumalo Safata numera 2. O le mataupu Ia lena, manaia ia le ala, manaia ia le tali lea sa tali i ai ia le Malo. Ia CEO o le Malo e le o le tatou faigamalo. Ua talafeauga, ua feagai talafeauga lelei le taimi na tufa ai le tupe, le taimi na ave ai le tupe. O le manaia o le faamoemoe lea, la lea avatu atoa lava mo mea o paperworks aemaise ai i latou ia o le nuu ma le itumalo o Safata 2, lea la avatu uma lava latou faamaumauga leaga o latou ia na tuai ai na release le tupe. O le manaia foi o le case lea, lea la a silasila mai ai po o a ni mea valea a le faamasino o le a fai i le case lea. Aua e tatau i le faamasino na aua ne i faia se mea. La iloa lelei lava, e leai se isi e sue a le HRPP, a o lea e iloa, o Laulii lava le faasoa, talu ai, o le niece lea o Lauofo lea e nofo ma Semakiva, o lea e auala uma atu lava mea lea. O le mea la ou te faafetai, lea la avatu nei le tagata ia ma latou tusitupe ma tulaga faapena i aso na issue atu ai, leaga o mea ia e tatau loa ona faailoa atu i le faamasino. Pau lava ia o vaega e agai i ai. Aso na maua ai le aso, maua ai le bank account lea, le aso na maua ai le a, o aso to, o le mea na maua ma alu, maua ma alu. Aua o latou na valavalaau, o afea e maua ai, lea la ua maua ua alu, la e fai mai le tala, na feauga lelei lava, fetaui lelei lava le taimi. A, malamalama lelei lava le leua i le mea lea. La na manuia ai ia o lona aiga o tagata ia komiti le toaono lea, ae ua latou taliaina le tuualalo a le HRPP. O le mea pito sili lea na leaga, o le o atu o tagata ese o ni matai ese, faasufi le tofa le leua. Lea ua ou talanoa atu i le mea lea. A toe alu nei le leua e toe aumai i tua lana tagi, o le mea moni lava Samoa lea la a fai atu. E taofi, e taofi nei e le Faamasino Sili. Ioe. E taofi e le Faamasino Sili, o lea ua manao foi le Faamasino Sili ia faapau ia Tuia. O le aoga ia o tatou lui lea lui, o la e makamaka mai ai. Ma o le mea moni lea sa tupu ia Toelupe, lea ua toe tilotilo atu ai i i le Ae tou silasila i la e alo le vaai a le Faamasino Sili ia Lauofo ma Toomata Nora ma le mea valea lea sa tupu i o. Le mea lea sa tupu i o, aveese lava molimau i luma o le mata o le Faamasino. Aveese. Matua agai ai uma ia molimau. Aveese mai a Lauofo molimau a Nora i luma o mata o le Faamasino, leai ma se gagana a le Faamasino. O le a se tou silasila i le taimi lenei, na le case lava o Toelupe ma le case lea o lea e mamafa i ai suesuega a le Faamasino Sili. Aua e vaai matuai uu lava e le toalua le ua, i lea tatou te iloa ai, o lea e pulea atu i fafo ia le Faamasino Sili. E tasi lava le tala a le uncle toalua o, a, le uncle le toalua o Simakiva, Uncle, a, la e mea ke manao ia, mai uncle, ia, fai e, ia, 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 faapau ia, ia, ia Toelupe, tou vaai i ai. O a uiga o tala e fai atu, leai ma se koloke a mea o toamata ma, ma, ma le alii lea. A lea ua faamamafa i i, ia tau mai i i, o lea e ola faasevasevaloaina le alu o le tatou alu lea e tapasa. O le a le Tulafono, o le a foi le va o le mea lea o le, o le aiatatau. O le o atu isi tagata e le i palota, leai ni latou sui i ae atu a, faaoso le toeaina lea. O le matua matautia, ou te ofo. A. Lea ua manino lava le avatuga o le tala a le Malo, e le o le tatou faigamalo, a o i latou CEO lea latou te feagai ma le tupe. Ua feheuga lelei le taimi e release atu ai le tupe. La e malamalama lelei ai lava ia le toeaina lea e alu nei. Ae ona aisea? Ua matua mau vaelua ai lea ia le fanuu lele. A, tasi lena vaega Samoa. A o lea ua vaai atu nei, o lea mu talofa ia Vaiusu, a, talofa ia Vaiusu. O le, o lea mo mai o le Vaiusu le, le, le Musalemi lea na ia na faaleaga mai koe vaai ai. Ae aua le nuu se nuu e matua malolosi le, a, i le tapuaiga a tou vaai i le, ou te le iloa a faapea leai Samoa, ou te tatalo atu i le tatou rasta. Tulou lava Seiuli, falefia o alii aemaise foi Ulugia ma le aiga Sa Ulugia. Tulou, o la ua toe aulia le ala rasta lea o TC Crowley. Alu loa i Samoa se i matua faasaosao ou ao le alii lea. A, tauvalea le nuu a lea fai mai TC Crowley, o le sifi o Aivalea, ta te iloa le tautala. A, le alii lea le Musalemu lea leaga Ia tatou te iloa atu a tautala, e matua faavalevalea, a. Lea la lou valevalea nga la ai ai oe ilo tulou a le faafofoga, a. E matua ai ou maka e ilo le a o e whenua. A o tal, a, tatalo na, aua koe i ai se ka koe kali. Faatalofa atu ia a, Emoni Faiumu Samuelu, talofa lava, faafetai foi mo le faatalofa mai. A, Siimamao a Tamaseu, malo, Faatonu Tofa, talofa lava ia i latou nei ua mafuta mai. Tuimafono Ese, malo lava le aiga malosi, ia, malo Tuimafono Ese, malo le mafuta mai. Mi, ia Faiumu Samuelu, Lia, a, Taofinuu, Vaimili, ia, malo, malo lava a, Lia, faafetai tele o le taga pule, malo le soifua manuia, Pologa Leupena Unasa, faatalofa atu, a, faatalofa atu i lau susuga Turisi, ia, malo lava a, Pologa Leupena, faafetai tele mafuta mai Sootui, malo, faafetai tele lava le misi o Tauā, pena foi ona faatalofa atu ia Pologa Leupena Unasa, ia, a, Selota Ainofo, malo, faatalofa atu ia Selota Ainofo, malo, faafetai tele lava mafuta mai. Mei Avito, faatalofa atu Mei Avito, talofa lava, malo, aemaise foi ia Selepa Taualai, Jerry Faalogo, faafetai tele ia Solai, lau afioga ia Leota, Jerry Faalogo, mafuta mai. DJT Tiatia, malo, malo lava ia le tasi lea tama la lelei a i luga o le upega tafailagi, malo lava DJT Tiatia, Samoa Ulugia, malo, malo, ua tauvalea tatou nuu a i lenei isu a tulou a. Ia, ae faatalofa atu Tino Tui, ia, malo, a Lemi, Lemi Toleafoa, faatalofa atu Lemi Toleafoa, malo. Le uso ia Vili Mika, malo le uso, a Vili Mika o lo o mafuta mai ia i Niu Sila. A Tuiuli Manuele, malo Tuiuli Manuele, faatalofa atu ia te outou uma, Ripine Navy, Loto Sia, ia Siaunuua, ioe, talofa lava, Sia Loto Siaunuua, malo. Ripine Navy, Tagilima Toala, malo lava, malo lava, a, a, Tagilima Toala, malo, malo, faafetai tele. Sina Aleki, John a, a Potaua, faafetai tele lava John, Tony Vaasili, ia aemaise foi Tony a Vaasili. Neta Malofou, ioe, na, a, O le tulaga lena e pei ona fai atu i le toeaina tagata lea e matua maumauga o le taimi. Aua ne i toe manatu i se a tatou tali atili ai le tatou vaivai atu ai. A o le isi vaega Samoa e ao ona outou silasila, a outou faafofoga, a o le faaaoga mai o le aualii o le fake pages lea ua aumai nei ae aumai ai latou manatu. A le ala lena lea ua ou taumafai ina ia toe avatu vaega Ia taofiofi ai pea lo tatou talitonuga i mea na tutupu. A, lea ua taaalo mai vaega la ua seasea toe i luga mea ia na latou lea sa faamaonia ai la latou solitulafono. A, i le tulaga foi lea pei ona i ai tatou talanoa pea i le maliu lea o Caroline Kemp. A, ma le mau lea sa latou aumaia, tulou lava le tuafafine ia Alise. Le mau lea sa latou aumaia, lea na momoli mai e le tagata foi lea e fao toalua, lea e nofo nei ma le toalua o lau uo lea o, ioe, a, John Vaai, a le uso foi lea ia, a. O le ala na ou talanoa atu i le tagata lea, toe silasila Samoa i ana lafoga na muamua i le latou le latou tetee ai le mataupu lea. Ma le luga o le media lelei lea o pio a. Ae o se mea o Aukuso, ke laga o se taimi faapena Aukuso o le amataga o Setema, na logo e leoleo Laauli e faaleaogaina mea ia. A, dismiss. E le talitonuina e leoleo, e le faaaogaina e leoleo le molimau lea. Ina ua avatu ana tapenaga i o ma faaaoga ai leoleo ia e lua. A, teena e leoleo ma le Komesina. Le point tonu lava lea lea ala ai ona fai atu le faamatalaga a ma tatou faapenei ai. Lea iloa mai e tagata e le o i inei i Samoa a ia tala fai mai teena e leoleo ia le molimau a Sam. O le mea tonu lava lea lea ala ai na fai atu. On what ground ua teena ai e leoleo? Le lava faamaumauga or because the evidence that that la ua vaai ai latou e ogaoga e aafia ai isi tagata. I'm not gonna talk more on that cause o lea ua loma ia, ia lea ua amata ia faa faatalatalanoaga mataupu lea a but popolega ia o tagata Samoa lea i ai o le avatu o faamaumauga, o le avatu o mea ae fai mai leoleo e teena mai e le lava molimau. A o le tala lava lea i tausaga uma ma ni faalavelave tutupu, le lava molimau, lea ua faamaonia mai e le e le Komesina o Ausetalia lea faatoa talanoa atu nei a. Oh, and also lea e taua mai o le Komesina Leoleo, close the case e le lava molimau a. Teena. That's the word we have to remember. Teena e leoleo ona e le lava molimau. Not our words, his words. Ae omai loa, faaoso le tama e alu i luga o le media. A. O le faaosoga la o le tama lea ua alu i luga o le media, lea la ua vevesi ai loa le mea. A. Lea la ua tatou finau ai. Ae te au ia, ana se tātāta mai le Laauli, e fai atu loa leoleo e le talia, taatia loa i ina le mataupu. A. E alii, o lea la ua e fai mai ana se tagata atamai le afioga i le Minisita, taatia loa le mataupu. Are you for real? Are you serious? Are you serious? Are you thinking? O i ai e so mafaufau ola se i tulou le suafa o lo e saofai ai i ou faamatalaga i lou fai mai a atamai Laauli taofi ai loa i i. Someone died, a young boy whose life has been just ended in seconds and people are involved o lea aafia le tele o tagata and here you are saying taatia loa ngā mataupu. Ah, mea tonu lava lea lea ua ala ai ona fai atu tulai atu tagata Samoa le iloa le mataupu lea e tatau ona ave i luga o faamasinoga because aga, aga le migoi mea lea e goko foi le mataupu lea i ina le oo se faamasinoga. Lea ua, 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 ua savalia e tatou ala ia ona o ituaiga faamatalaga la ia, lea, lea, lea ua sau i luga. See, e faamatala mai lava a kou, kou, kou te omai a outou ma toe tau mai kou fefefe na i ai. O fea la o i ai sou atamai lea ua e toe sau ai o e toe faamatala mai. First, you said ua teena e leoleo, e lea ua e fai mai, tatau loa ia Laauli ona taofi ona la e, ona la e ana faapea o ia se tagata atamai. No, e le faavalevalea la le afioga i le Minisita, a. Tatou vaavaai lava la le mea e oo i ai le case lea. A o le mea ua tupu, ua le taliaina le mataupu, manao lava e fai le mea la e mananao ai, ia taumafai lava e tuuai ia Leala, fai se isi aikia e fresh ai le, a. Lea loa. No, you're not Leala i le pule, no. E le o oe o Leala i le pule a Rimoni Aiafi, o oe o Molioo Mowat. So, you are two complete different people. So please, let Leala i le pule speak for himself. Loa sau tama i luga o le media. Lea loa la ua omai ma molimau. A, molimau moi. E teena uma mea ia. A. Like, we will continue to talk on this issue because o le mea lava ia, pe teena e latou molimau, ae leai se mea faamaonia. Leai se mea faamaonia. A. O le mea la lea, tatou o i faamasinoga, o le tali lava lena. Aua le pisa fua i luga i i, leaga kiga ifo lava ia taliga o si vaega la e momoe. Ma maua ai failola ma faufauga ia na fai. A. Lea la ua te ua sui le, ua sui atoa le direction ma le, ma le, ua alu agai le, le, le case a le aualii ia, le mea lea ua o ai. A. No, e le i suia lava se mea faamolemole malie o te ua le i tou galo ma misi ia oe. Faafeaga misi a oe nei tulaga matu, lenei tulaga taua. E le i suia lava, o le igoa lava lena mai le amataga, o lenei lava tatou te talatalanoa ai, o le igoa gagae ke iloa. A ua le omai totonu e feiga le mataupu lea. O le isi mea Toleafoa, i le faafofogaaga a si o tatou atunuu, o lea lava e pisa fai mai e ave i le faamasinoga. E le mafai ona ave se mataupu i se faamasinoga pe a pe afai e le o i ai se isi o molia. A. Pro, are you listening to yourself? E le gase kasi se auala e mafai ona oo le case lea i le court. See you. Le taimi nei e leai se isi o molia. E le mafai la ona proceed le mataupu i o i le faamasinoga pe a leai se isi o charge. A. Pe a leai se isi o charge i le mataupu lenei, i le tuuaiga lea ia, ia Leala. A. Aua o la e teena e leoleo, e le faamaonia mea ia, e le mafai la e leoleo ona o e fai ni moliaga i se tagata pe afai e le faamaonia. Are you with me, Limoni the whole time? Like seriously? Le ua e fai mai foi pepelo. Are you sure? Were you there? Were you there or were you not? So I suggest you don't talk about things that you don't know. You weren't even there. None of us was there. So you can't say pepelo foi ngā mea. Nia ni ni tuuaiga, molimau ma ni evidence. A. So, o le mea la le aualii ua fai, faaoso le tamaitiiti alu i luga o le media, ia pressure atu e tagata ia i fafo nai leoleo, a, ma pressure atu ai le mataupu e ave i le Kapeneta. A o le a la le mea lea ua tupu? Lea ua maua uma lava ma latou pepelo ma latou faufauga. A, lea loa la ua ave le tama e faalafi, e toe fai ai nisi faufauga e cover up ai le latou mea lea na fai. A, aua afai o le assassination lea ua pisa ai nei, e pepelo foi lena mea. Those are opinions, people. O anga opinions nga and they are not facts. Keep that. O le faamasinoga lava e maua ai ia le tali sao. So let him speak his mind, let him say whatever he likes. That's his freedom of speech and his choice. But he cannot prove anything. He cannot prove that what Sam said was wrong or pepelo uma mea nei. He cannot. La e defend mai lava e nga ia ia langa talitonuga. But ka kia uma mataupu langa o tagata atamai e oo i faamasinoga ma e ave i loia mea ia. A, o le matua pepelo, pepelo aua molimau a ia. A, e le faapea e i ai se tagata e alu e tuuai na lavea i le taavale. O le tagata lea na soa le tamaitiiti, po o le tagata foi lea na faasoa e alu e fai ana assassination. O le matua pepelo, pepelo o nei mea e fafala. A, afai foi la o le mataupu lena, o la foi ua i ai molimau, e teena ai molimau ia Sam. A. Ia, So, pei o le, that's what pei o I le fesili lena na avatu, na avatu Ia te ia, au ia. i. Ia. Ia, o le pei o le tulaga. Speaking like a lawyer and a judge. Fai mai mai mau taimi Samoa. O tala ia lea e ala ai ona tatou mafua ona tatou o e ave mea nei i luga o le court ma ia oo i le faamasinoga. Fai mai e maumau le taimi. No. We will not be wasting our time if it wasn't important. A faapea la e maumau le taimi iā outou, aua la tou te faamaumaua le matou taimi lea e fai ai le matou mataupu. Ae tau ai ina ou faapea atu, tapena, ma ia tou tapena lelei, ma sau oe lea e tautala mai i, sau i nei, sau i nei e fai sau molimau tusitusia i mea ia e te fai mai e pepelo. I'm just, I'm challenging you now. Aua ke challenge ina mai au ni kupe leaga e leai ni au kupe. Ia, o ka sao lava, ae sau, sau ia fai sau affidavit ma, ma tusi luma i, a mea o oe salu ai ai ma, ma Lealailepule la, i aso uma ma taimi uma o lou olaga e le, e le i fai ai e, e Leala ni nei tala. That's my challenge. Ah, sorry. Tāua, ah. Le ua tou fau, e ala na, ah, e lelei le toe aumai o vaega ia, tatou te iloa ai, leva tele na pogipogi olo le alii lea ia, ia Limoga. Ah, leva tele na pogipogi olo le gata i le alii lea, a o le Matagaluega o Leoleo. O Faamasino, ma isi loia lea i mea lea. Tou vaai i le tautala lea na tautala ai le tagata lea o Mauake, tulou lava le atunuu. O lea ua tautala o ia o le loia, o ia o Limogi, o ia sa ia i le mea na tupu ai. A lea ua tou faafofoga i ai. Se mea o Aukuso, faafofoga lelei lelei aua o mea ia e E toe talanoa uma lava mea ia i fea? le tatou faamasinoga. Pei ona fai atu, o le ala lea lea e fiti ai tele tama lea o Limogi, ona e musu e ave le hit and run, e ave le mataupu le hit and run. Lea ua aumai manino lava e le alii lea nei, o se vaitaimi o Aukuso, na ave ai le poloai a leoleo i le Laauli a le Malietoa e dismiss le kesi, leai se mea e faia. A. Matua lelei le tala lena fai mai nei. Fai mai se vaega se taimi o Aukuso na logo ai e leoleo Laauli Malietoa e dismiss le case. Aisea? E le lava molimau, upu lava nei, ia na va, e aoga le tatou o auauai foi lele, ia tatou iloa ai le mea lea ua leva na tatanu ma nana aua ne i falepuipui Limogi. Lea ua fai mai se vaega o Aukuso sa aumai ai le latou poloai e leoleo. Matua latou uma ia i totonu o leoleo. E le faamaoniga. Aisea? E le lava molimau. Manatua lelei Samoa le mataupu lea. O le le lava o molimau ma tulaga faapea uma ai le tulaga lea, o ai e faia? E le faia e leoleo. E fai mai le faamasinoga. E fai mai le faamasinoga, pau lava le mea, o le fai o le tagi, faaulu le tagi, iloilo e le Matagaluega o Leoleo, e tatau ona iloilo aisea, lea ua alu atu sao lava le tagata sa tupu ai le mea lea. Avatu le tagi a Samuelu ma avatu i latou ma na molimau le taeao lea sa o atu ai i o, ua fia sefulu molimau. O le a la le mea leoleo e tatau ona fai? Latou te uma loa ona suesue molimau, ave loa i le faamasinoga e fai le latou sailiga, e fai mai e le faamasinoga le suesuega. O le faamasinoga foi, na te faapea mai loa, ia, e ave le mataupu e le, e le, e le faamaonia. Mea na faamasinoga. O le a le mea na fai e leoleo? Fai lava e leoleo i i ma toe tali ai lava leoleo. A lea ua outou faafofoga nei, lea ua avatu, lea, Samoa, ia tulimatai le upu na fai nei e le alii lea. Se vaega o se taimi o Aukuso, na ave ai le aveai a leoleo ia Laauli, ia dismiss the case. O ai e faia le mea na? E le faia e leoleo, e fai ma le faamasinoga. Mea muamua ia, aisea? Le lava molimau, o le mea na le faamasinoga. Lea ua iloa nei i e moni ma faamaoni o lo o sa saofafai ai tagata ia, latou te puipuia le tagata ai aisa ma le tagata fasi o tagata. A lea la ua, lea ua latou faia le galuega ai a le faamasino. Le ala foi lena lea e corrupt ai faapea le faamasino, leaga o le latou sootaga lea, fai foi outou, aua le aumai ia matou. A, tou vaai ai. O mea uma e fai e leoleo i, pau le latou, latou te le faia se faaiuga. Tusi i lalo faamaumauga, ave i faamasinoga, sue mai le faamasinoga pe, pe moni ia molimau pe a. A lea ua tou silasila i ai. O le tāu faafetai tele lava le faletua ia Situfine ia Lise, a, i lona toe faamalamalamaina o le mafaufau o le alii lea. A, lea la e fai mai le tagata lea, a, o le mea tau, e tau na, a, na tau na le toe faaaogaina. A, aua le toe faaaogaina, ae faafefea le ola o le tamaitiiti lea? Tou vaai i le manatu lea ua, pau lava le mea lea naunau tagata, aveese le a? Aveese mai Limogi ma le le igoa o Limogi mai le mataupu lea. A na la, a na faapea o se isi igoa lea aveese, ua leva ona sii lima o tagata nei. Ae ua faigata le mataupu leaga o le tagata lea na ola i tupe gaoi, na ola i mea o aisa, sa latou ula aisa faatasi, o le ala faigata lena, a, ona latou faia se isi fuafuaga, pau o le mea, ia faatilia, pau lava lea le mea sa aim i ai, ia kilia le igoa o Limogi mai le hit and run. O le mataupu la lea ua tatou vaavaai i le naunau ina ia aveese, fai mai o le mataupu dismiss, ae faafefea le toto o le tamaitiiti lea e tafe i le auala? Ua e matua tau mai i i matua, a, lea la e tetee fai mai na tetee ai leoleo ia Laauli, a, aua ne i toe fai suesuega. Tetee. O ia tetee, ae faafefea ona fai le matua ia e matua le maua se moe i le po ma le ao. E oo mai i le taimi nei, tou te fiu e ave taavale Ford Ranger e ave i le ulugalii lea i le, le matua ituau. E le maluelue le finagalo o le ulugalii i le sailiina pea o le faamaoni o oe lea Limogi na maliu ai le ituau. A lea ua fai mai le latou tala, Fai mai ua sui le decision. Le isi le vaega e tau leaga le igoa o le a limoni. La e manao ia sui e fai la ua uma decision a leoleo e leai e le o limoni na maliu ai. Ko vaai le leoleo la ua oo i ai lau talanoa. Leoleo. Lea ua fai mai le latou tala, lea ua uma atu, lea ua fai decision a leoleo. A, decision a leoleo a, leai e le faamaonia. Lea ua latou faia le decision le, le mea lea, ae faafefea le faamasinoga lea na nofonofo mai o, o le latou mea totino lea e fai. A lea ua latou faia le decision pepelo. Mafua i se a? Lea ua tatou iloa nei i, o le naunautaiga lava o nei mea uma, o le pupuni o limoni mai le fasi o tagata. Ioe. Lea foi mai, la ua uma le decision leoleo, e le faamaonia e le e leai ni molimau, e leai ni tagata na i ai. A lea na i ai tagata na fufulua taavale lea la e molimau ai ia Ulugia Mata. E toeitiiti lava pe le mata la ua mai a ua musu e tau le taavale sa fufulu i o. A la i ai tagata, lele i ai le uso iti sa tietie i talanoa mai iti, tau ai o Limoni na avea le taavale. La faafefea la tou fai mai e leai ni mau lautala fai mai nei, la ua uma sailiga e leoleo, e leai nisi na faamaonia o maua mai ni latou mau faamaonia o Limoni na ave taavale. A lea ua moni la ua aumai. Pe le o le mea ea na lea e itaita ai le tamaloa lea o le poo lea e manao e toe alu toe faaleaga mai le a foi le faaiuga lea na aumai e Kalasa ona e a? Ona la e aumai uma e tagata lea sa i ai i le latou molimau e sao e i ai le telefoni, e i ai le faga, e i ai povi. A lea ua tatou, lea la ua e sau nei taumafai e matua mimilo le mataupu, ia talofa e, a, talofa e. Lea ua lui atu la oe foi, a, e tufene ia, mai la se i fai le lua debate po o ai la ulua, o le mea lea e talanoa mai ai, ua e talanoa e pei o oe o le loia, ua pei oe o leoleo, ua pei oe sa lua fagagau faatasi ma Limoni, na lua, e alu lava Limoni i le faleuila ma, ma, ma e lako ai ma, tulou lava, ma e lako ai ma oe. Na ua e faia le tusa o Limoni e ona le upu na, a o le mea lea ua e faia, ua pei lava lea e te lua o ma Limoni i aso uma. Ae momoli lau faafetai i le faletua a le Tufine ia Lise, o lo o toa pea Lise i le mataupu lea. Mea uma ia e ala ona puni o le a? O le maliu o Tuau, o le maliu o Caroline, lea e aafia ai ma le matua lea. Tou vaai le toatele Samoa, e matua toatele lava tagata lea latou te punipuni olo i le mea lea. Pupuni Fiame, pupuni, ioe, lea e ala ona ou toe avatua mea ia, tatou toe manatunatu i ai. A, maliu foi la o, a, o, ia, lea foi e molimau ma Tufine Alise, o te tago pea avatu vaega ia, se i toe tulimatai pea e le tatou a, a, faafofoga, a, tatou atunuu, leaga o mea ia ua leva ona faufau. A, ae avatu muamua, talofa lava Siamani Tofilau, malo lava Siamani Tofilau, faatalofa atu foi ia si ou tina, alofa atu ia, ia malo lava Ofeira, faatalofa atu ia te oe. Tina Fata, faatalofa atu, aemaise foi ia Manuel Puleitau, Puleiata, ia, Puleata Fuimaono, faatalofa atu, Maiki Tiatia, malo lava Maiki Tiatia, talofa Tina Fata, Faafeu Tupai, ia, malo, Tapuai, malo, Tapuai, faatalofa atu Faafeu Tapuai, malo, Tulaniu, Telei Sefatu, malo lava, Mele Steven, malo lava Mele Steven, Siamani Tofilau, Lemi Atonio, Aufata Laulu Toa, malo, se i faafofoga mai le mea lea se o matua. Ma le luga o le media lelei lea pei a. Ae se mea o Aukuso, ke laga se taimi faapena Aukuso le amataga o Setema. Na logo e leoleo. Sa i ai lava lou manatu a faatalanoa faalauaitele i social media tagata lautele, ia o le mea lava ua tupu. O le mea ua toe sui ai lou mafaufau, e oo loa i le vaega lea o e taitai i le Malo, ia ona ou manatu loa lea, e tatau foi la ona ou tu au ia i lou tulaga o au o le Palemia. Ia, foi lea, e tatau ona ou puipui i le tofi Palemia. Ia, o le pei o le mafuaaga lena, ma ioe, ua ave lau faailoa i leoleo, o lou faamoemoe lea. O lea foi ua faatulaga ia loia e tauaveina le mataupu. Ia, atonu o le aso e faataatia aloaia ai tai i le tatou faamasinoga, ia, ona aloaia loa lea o si a tatou mataupu, a o le faamoemoe lena. Peitai o tatou matauina, O le mataupu foi lea i le maliu o le tamaitai Polofesa ia Caroline Garbutt, o lo o molia ai nei le tamaitai tusitala talavou ia Lise Marie Schmidt e leoleo, talu lona tusi atu i leoleo, faatatau i molimau o le mea na tupu o lo o ia te ia. O le tusi lava lena o lo o tau atu ai e Lise le la fonotaga ma le tamaitai Palemia i le Faletalimalo o le Taumeasina i Moataa, ma isi vaega e fesoasoani i le suesuega a leoleo. Peitai, e manatu leoleo e leai se faamaoniga o lena tusi i le uma ane o latou suesuega ma latou molia ai loa Lise i le taufaasese, ma ua atofa ai ia Fepuali o le tausaga 2026 e valaau ai le Faamasinoga o le Tamaitai Tusitala. O le masina talu ai o Iulai aso 8 2025 na teena ai e Miss Schmidt moliaga ia leoleo. Ioe, a, e ala ona ou avatua mea ia, e tatau ona toe tepa ai le tatou atunuu. Leaga o mea ia, lea la toe lalaga mai nei. A, e ala ona to lou pulou i le tuafafine lea, ma so o se tagata lava, e ave le faamalo mo le to o le loto. Ave sao lava le tusi. Lea outou faafofoga ma outou silasila foi i le tusi na ave e Lise i le mataupu lea. A. O le vaega tonu lea mo le sailiga o le amiotonu. Manatua lea e le lotea le mataupu lea. A o lea e nofo le tamaitai lea ma le aotelega o mea. Tou vaai fai mai o la na o atu le leo e fai suesuega i o i taumeasina la i ai. A o lea e maua nai ata la i ai sa i ai Fiame ma Lise i o i le taumeasina. E ala ona ou toe faamanatu atu, leaga sa tetee ai Fiame. O ai na tala ai? O leoleo. Fai mai le tala a Logo e o atu i o, fai mai e le i taunuu atu se Palemia i o. E le i se alu se le mea lea na alu i o le masani na alu e ai ai i o, a masani na o i o ma gaue e ai ai. A ua le taua mai le Komesina i se ala fo o la e tutu ai faapea leoleo. Le Komesina o Leoleo lea ia Logo. E le te tai fa pau lava le tala ia fai mai fai leai. A e oo mai le taimi nei ou te toe avatu pea vaega ia. A ko silasila mai le tala Fiame, ia lea na fai lava matou lea ua a la ua ave lau tagi. Fea nei la o ave ai le tagi? A fea o ave ai le tagi o Fiame mai le fia le tausaga lea na a fea nei o fai ai? Leai se mea. Leaga o lea ua palaai, leaga lea e moni ma faamaoni le molimau ma le tusi lea na avatu e Elisa. O ai tagata ia e palaai i le tusi lea? Le Ao o le Malo. E lavea ai le Ao o le Malo i le mea lea, leaga o ia lea na ave ai le isi tusi. E manaomia a se fesoasoani. O le tusi lea na ave i le Ao o le Malo, e lua, pei lava na avatu le tusi ma le tusi faapea, e manaomia sau fesoasoani. A, tagata e puipuia lou saogalemu. A le tali mai i le Ao o le Malo ia i le manaoga o le tagata. La foi la e tilotilo mai tagata ia e vaivai tagata. Pei ona fai atu ia outou, pau lava tagata e naunau ai tagata mai a le Ao o le Malo e o asa i le le tau tagata ia, na o tagata e maua mea. A na laku nei lise o ia o se tagata pisi fai pisinisi, a, kasi a tala le Ao o le Malo, ia aua te popole la, a, talia foi tusi na. A lea e avatu le tusi, aumai le tali a le Leai se isi e aumai e fesoasoani. O le mea lea na manaomia, e i ai se tagata e fesoasoani ia Lise. A, sau ia puipui ia leaga la ua, la ua open atu le, a, le isi faitotoa tele, ma faailoa atu le tusi mea lea i totonu o le tusi, e ogaoga ma e toatele foi tagata pei ona faailoa e Lise i le mea lea na avatu nei. E toatele tagata, le ala lena lea e leai tetee tagata ia, leaga e toatele tagata o le a aafia i le mataupu lea. Toatele tagata ia la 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 matuai lavevea i le mataupu aisea? Ona o lea e tau galuega lea e loka ai foi ma tagata ua leva ona tautua i le atunuu. Tou vaai la i le mea lea ua i nei, ua le maua se toafilemu. Sa tau leai atu ni mina taufaleaga ae a le taimi ola a la ua sau faatasi atu vaai a a le isi paumutu lele tulou a omai ua le iloa po o fea o o a ua ka le toe vaai atu a lena la ua lafilafi ua sili a maiga a le le toe sau i luga e fai lana channel foi lele mo lana tupe ua sili a ia le lafi mai e toe alisi ma fepuleai ma le latou fake page na ma le coconut faapea e tatou e sili a sili a le nofo tauvalea e faapena a aua le manao i tupe a ia a lea ua sau a ua faama atu loa le toe sau loa i luga i ni polokalame a o tasi lena sifi lea lafilafi mai tua i a o le uiga la o lau tala mafua nei mea uma o le tau punipuniina o le a o le agasala lea nofo ma Fiame ma Laulia ia. tau puipui. So ko avatu lava le isi vaega lea ia a ia maua ai foi se tatou a silasila toe toe tepa i ai. Ia, o'u aiga, uō ma e masani. Ua ou sauni, ua ou sauni e tuuina atu nei mau i luma o le Faamasinoga mo lana iloiloga ma ma manino ai lenei mataupu. Oh, sa matou galulue loa matou ia e faatino suesuega a Matagaluega ia ma confirm uma le tele o allegations ia e sau i totonu o le tusi lea e faamaoni lea e taua ai pe sao uma mea ia e taua mai e Lise i lana i lana tusi lea na tuuina atu i le Ofisa o le Loia Sili lea na kopi ai maua ma le Afioga i le Minisita. I le maea ai o le 3 vaiaso lea lea na faatino ai le suesuega a leoleo ia ma ma faamautinoa mai ai, e leai ma se mea e faamaonia o allegations ia e sau i totonu o le tusi. Kei so manatu e faausa oe ia tali lea mataupu ona o lou tauleleia foi a ma le tulaga faapena. Ia. Foi le, e leai se mea e maua mai ai. A faapea lava e, e fai mai ia, ia le suesuega a leoleo e le faamaonia, ia uma ai loa i ina. E leai se galuega a Laauli ma sui o lo o lagolagoina ia o fai mo Samoa ma ona tagata. A ua uma ona tulai mai le isi foi alo o Savaii e tautino o ia na faatonu e Fiame e alu e aveese mai faamaumauga o le oti o le fine lea na maliu. Fea ua fai ai na mea? Fea le ufiufiga o le agasala lea e fai nei? Ia, o'u aiga, uō ma e masani. Ua ou sauni, ua ou sauni e tuuina atu nei mau i luma o le Faamasinoga mo lana iloiloga ma ma manino ai lenei mataupu. Ma talosaga mai loa la isi aiga, po o fea la le mea e mafai ona ave i ai e cremate ai ma susunu ai foi, tulou le faafofogaaga a Samoa, susunu ai le tino o si ona tuafafine e fia manao la e o ma ave le lefulefu. Lea la na matou faasinoa loa i ai le ia o i Tafaigata, na o le pau lena o le nofoaga e mafai ona faatino ai le mea lea. Oh. Ia o i ina la na o fai ai le latou lotu, ia uma loa fai le latou lotu, cremate, ia ma faapea loa ona toe agai loa ma o ma ave le tino maliu lefulefu la lea. Oh. Na fanau mai lenei vaega i efuefu o le malepe o le vaega o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua ou tautala i efuefu. Ua kiga taliga le ia whanau mai le efuefu. A foi lea ua toe talanoa Fiame, o whanau, o ia na whanau mai le efuefu. Lea ua oo atu pei se efuefu. A, manaia ia o le faasologa lea sa tou faafofoga i ai. A. Fai mai Lise, Ua ou sauni. Mea lea e matuai fiafia ai lou loto, leaga o lea ia Lise le aotelega o le mea lea. Kou vaai lea ua leai ia se leo Fiame a mea e fai ana tali. A, matua lana tala lea fai mai nei ia, ina ua fai atu Milia, e fai la sau tagi i le tusi lea na fai e Lise. A, o le a le tala lea na aumai e Fiame ananei? E leai, e le fai sau tagi i na mea. O le a le tala mai e leoleo lena? O le aotelega lena o le faamoemoe i totonu o le loto o Fiame o leoleo. O lona lima kamatau lea. A, ko vai a leoleo, migoi a leoleo i komesiga, fai foi i komesiga, a fai mai, ia fai e le i sau, e le i mai e Fiame ma nisi. La e malamalama lelei lava tagata la e i taumeasina leaga lea na maua mai le tala i le tagata lea sa i ai i le po lea, le aso lea na o atu ai ia Fiame i o, la na i ai Fiame. Ae o le mea lea e tau kulikuliloaina, le tau pugipugiga mai e leoleo Fiame, fai mai Fiame, ina ua fai atu le media, e ave la sau tagi i le mataupu lea. O mataupu faapea ogaoga faapea e aafia ai lota igoa, aemaise lava le tagata e taitai i le Malo. A, ta te le fia nofonofo se mea faapea. Matuai ia ta le fia nofonofo se mea faapea, A la ua alu le tusi, o lea e aafia au i le tuuaiga i le maliu lea. O le a le mea e tatau ona fai au? Ave loa latou ai le loia. Ia matuai faasao le mea lea leaga e tatau ona faasao. O le a le tala Fiame lea e fai mai nei? E le avea sau tagi. Ae o le a le mea ua aumai e leoleo? Ia, o lena, e le maimoa sou tagi. Le tali a le tagata o lea e avea ma Palemia i le taimi lea, o lea e aafia lona tamaliiaga. A o le mea lea e aafia ai, e le o se tuloua, e le o se paumutu, e le o se kosekenge, e le o se gaoi. O lea e aafia i le fasi o le tagata. O lea e aafia atu lona igoa i le mea tau o le fasi o le tagata. E le laitiiti la le mea lea e finau atu ai ia le tamaitai Elise, e ao ina faamatala atu le tusi. A o le a le tala a le loomatua fai mai, e le avea sau tagi. E oo i tagata lautele o le tatou atunuu, a tupu se mea faapea ae aafia ai oe, faapea la o au Emoni Samuelu Faiumu, a o tala atu fai se tusi a faapea tulou lava si ou tuafafine a ia ia Emoni Faiumu Samuelu. A tala atu loa fai le tusi e ia tusi lea leaga ou iloa na aafia ia ia Emoni i lea foi i le taupulepulega lea. O le a le mea e moni fai atu alu sao a logo loa le loia ma vaai le leoleo mai loka le alii lele. Lea ua te i ua tau fua au a e leai se isi e nofonofo i le mataupu lea. O le a le tala mama Fiame la mai nei? E leai sana tagi e avea. O lona faamoemoega atoa leoleo. A lea ua fai mai lava leoleo, na fai 3 vaiaso o fai a matou suesuega i le tusi lea. Ua ou vaai i le tusi na na avatu lava nei feosoi loa leoleo. A, na na avatu le tusi a leoleo feosoi leoleo. O le vaiaso lena e tatau ona sau tali, o le a le mea? 3 vaiaso. Na na avatu le tusi muamua logo ia Fiame, ua le tusi lea e sau lea, a, logo ia Tuilaepa. Amata loa na, na sipiliki atu le latou kegi lea, amata loa na fausia se vaega se tasi, ia pupuni ai Fiame, pupuni loa, lea faatoa aafia loa ma le, ma le ituau, faapea loa le vaega lea, lea la ua aafia mai Fiame i, aafia le ia Limoni i, o le a le mea e tatau ona fai, pulupululima loa, tou vaai la i le sau o le tafaaleaga lea i fake pages. Mea lea, a o le manino ia le tala a le tamaitai ia Alise, o lea ua ou sauni, lea ua ou sauni, a, o le a ou fofola atua mau ia ou te nofo ma. Le ala lena ou te fiafia ma ou pati lima ai, ua tuai lava ona oo mai le aso, leaga e tele lava, tou vaai foi i le mea lea ua i ai nei, o lea ua matuai faavevesi, faavevesi, faavevesi mai e tagata nei le tatou atunuu, a, ina ia uma lelei le paeaiga lea, aua ne i faia lava se suesuega. Aua ne i faia lava se suesuega e faatatau ia ai, e faatatau i le mataupu ia. Mea tonu lava lena lea e tupu i Samoa. A, mea lena lea e tupu i le taimi nei, o le fa, a, manao ia, ia aua ne i lotea. E tele vaega ia o le a tatou faasoa ai nei. A, a se i tou atasi atu lava i le tatou pese lea. A maua le tatou pese lea pe maua pea le pese mai ou uso ia TC Crowley, ia ona tatou toe tele vaega e fia faasoa. Ia mau malie mai pea lau nofo. O le a amata o le a faasolo. Saumaga ae aua e te oko. Kauli e le sila mai i le pese mama le loto. Se mai le tamaitai tausaga. O le tino e vavai lau mataataata. Mai malie faasolo lalo. Tu mai lau faiga ua le le lea faasolo manalo. Siva Samoa peitai ua le mafai. E lue lue mai ua ou te fai. E pule lava oe i au taga ua atoatoa. Ae pati po o le au mai moa. Hula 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 la. Ioka oka e ua manaia. Alu i le atoa e faaali ai lou fiafia. Ae sio o le au le taua. E asiva mai se alii maori. Malai ona mata pe te mori. Ole tate ata e pe tate ita. Ele ai se ata ai fa u mai ona polika. Alo e Na hula mai le tamure, Paaliali mai a latou pute. Ua taapilopilo solo le autafa, E tā o le tate na faapilopilo mai le pui manava. E hula mina ka lau faatafiti, Ae tāpikipiki pei o le rafiti. Mai mai le mu mai tala faafefe, Ua oso mai lua ae taapelea mai le lau E Super Samoa peitai ua le mafai, E luelue mai ua okay fai. E pule lava oe i au taga ua atoatoa, Ae pātua ko o le au maimoa. Hula, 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 hula la. Ioka oka e ua manaia. Alu i le atoa e paali ai lou fiafia. Ae sio o le au e tauia. E Super Samoa peitai ua le mafai, E luelue mai ua okay fai. E pule lava oe i au taga ua atoatoa, Ae pātua ko o le au maimoa. Hula, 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 hula la. Ia, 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 e le ma'i le faafiafiaga a le tatou uso. Malo lava. Faafetai tele foi le uso ia TC Crowley ia le taimi o la lelei le tamaloa i lana taleni. Faamanuia atu le Atua, faatalofa atu ia Willie Aleki. Malo a se hula hula lea tamaloa a. Hula hula hula. Faatalofa atu ia te le uso pele a. A Rotorua Sootagaleu, faafetai tele Rotorua Sootagaleu, malo. Aemaise foi Sautia Lilomaiava, malo Sautia Lilomaiava, Mei Meis. Talofa le uso, talofa lava Mei Meis, mo le alofaga mo oe Tavita Lio, malo, faafetai tele Tavita Lio lenei vaega o le tatou polokalame. Selepa, faafetai atu Selepa Taualai, Turisi Samoa Live, o ke ofo i le malamalama o logo i le tusi. Fai mai Selepa Taualai, ou te ofo i le malamalama. O Lise, o foi o le tagata lea o logo i le tusi a Lise, na tusia i le, ae tusi faa-Igilisi. Ae leaga la, a leaga la lau i le kesi le corrupt. Ioe, aua tasi ia mea, e ala foi ona aumai ia manatu o logo e fai ana mea ia, leaga foi e le o malamalama logo i le mataupu ia e talanoa i ai. E alu fesilisili solo foi lea, aua o le tusi lea na avatu, e matuai ogaoga le tusi. Tusi lea na avatu e matuai ogaoga le tusi na tusia ma faailoa atu ai ia Samoa le matautia o le mea lea, lea e taaalo mai tua lau vaega ia. A tasi lena vaega ina ia faailoa atu pea le tatou atunuu i ata ia, lelei lava le tou silasila i ai. Ia manatua foi la, o lea na maliu ia Sia Fikeao, o fea o fai ai? Se i avatu muamua le tatou news lea i le tulaga lea. O se i lenei taeao i le maliu o le tamaitai tusitala le susuga Papali'i Sia Fikeau i le Falepuipui i Tanumalala. Maea ona tatou maua le faamaoniga o lea faamatalaga e moni e pei ona faamauina e le susuga ia po o le afioga foi i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo i le taimi nei, le Susuga Leiataua Samuelu Afamasaga. O lea ua ia faamauina ma aumai faamaoniga i le Leitio Polenesia, ioe e sao, o le kuata e tea i le 6 i le vaveao analeila, lea na maua ai ia lea faaletonu, ia po o lea foi tulaga po o le laasaga ua oo i ai le tamaitai tusitala, a o taofia ai e talia taualumaga o lona faamasinoga. Ia, e momoli atu ai ia faamaisega ma faamafanafanaga e le gata o au aiga, ia, ae o e uma e tau i lea foi tamalii i le mea ua tupu. Peitai, o le tuliloaina o le faamaoniga ia lena mo lo outou silafia, ia aua ai ne i fesiligia ia le faamaoni o lea laasaga ua oo i ai le soifua o lea foi tamaitai o le matai, ia e le gata i lena, sa laviloa ai foi ia lo tatou atunuu i lana ia tautua. Peitai, faamafanafana le agaga o le Atua i aiga ma uo loto faavavau. Ae o le tala atu. Ia lena, lea ua outou silasila ma outou faafofoga i le maliu, fea o fai ai suesuega? Aua o le mea moni lava Samoa, na fasiote e leoleo. Lea ua tau atu ma le agaga O le a se pine ou te iloa ai na tagata valeina e leoleo? O tagata ia na latou tagata valeina Peniamina, lea ua latou tagata valeina ia Asia. So se mataupu lava faapea e le tatau ona papai ai se tagata. I le taimi e tau atu ai o la ua a faapea la se tulou na nofo ai ia ma toe sisi lona ua se tulou. O le a le laasaga muamua, vili loa le ambulance ma vili atu le E leai leai se feau a se tagata, a ua o tagata ia i ai, o leoleo. Latou te o e toe fetagofi e toe oso mai lalo, o lea ua maliu ia sia. Ioe. A o le a le mea ua fai ai le tulaga lea? Leaga foi ia tele ai ni alofilima ia aua ai ne i fesiligia faapea, oi, la e maua mai i i ia alofilima o le alii lea lea na pai i le tino a. Leaga vaai le pupugiga o tagata o le mea lena. O lea ua latou pupugiga le a? Ia mea uma e sa po o a ni latou mea na fai i le ua ma tautoso i luga o le a. La ua fetagofi e tusa ua maimau atoa le suesuega lea na fai e leoleo. Mea lea sa fai i suesuega faapitoa, e i ai lou talitonuga e le i maua i ina. E le i maua i ina le tagata na fasiotia leaga sa tatau na aua ne i pai se isi i le tino lea, le ua maliu. Sa tatau na aua ne i pai ai le tagata i le a. O lea la sauni ia fia sia e sau e faamatala i le atunuu, o lea na faaoso nai e Fiame. Tou vaai la i fuafuaga a le tagata lea e i ai le aulotu lea e sau ai le tagata lea le pei se Musalema. Tagata uma lava ia lea e lotu ai latou te faigofie ia la manatua le mea lea Musalema, a oti le tagata ia te oe nei, ua e sao i le ola e faavavau. Ai o le manatu na lea i tagata ia o Fiame ma i latou ia fua le latou e pei o le selo ia latou lea le tagata valeina o tagata o le atunuu. A la lea ua o le pine lena ou te iloa ai na latou faia tulaga ia ona ua latou o e a taumafai e aumai i lalo sia. Aua le aumai fua i lalo se i o atu tagata e suesue ma fai a latou fingerprints po o ai a na tago ia sia le po lea po o ai. Ae o atu lava leoleo ia na o atu aumai. A faailoga na o le a? O le matua matautia o le mea valea a leoleo ia na fai. Tou vaai le tagi a le pauta foi lea fai mai tiga na oso le taavale i luga o ia ae o atu lava leoleo tatui ia. O le malamalama lelei leoleo i le latou mea la e fai. Le ala foi lea ou te matuā tatalo atu ia tautuana po o fea agai i ai ia nai tagata maualuluga o le tatou faigamalo lea e tulai mai nei, ia outou faaeteete i leoleo leaga e i ai leoleo fasio tagata lea i totonu o le Matagaluega. Le maliu o Kailace, faatagata valeina e leoleo. Lua pu tetele i i, ae na aumai si tama le ona. A o le isi la lena vaega, ae o le faamatalaga la lea a Samuelu lea ou te fai atu ai lau tala, o fea la o fai i ai le sailiiliga lea, ma se i faailoa mai po o ai ua aafia. E oo mai le taimi lenei e le iloa po o fea. O le maliu lea faai, ia, mo le silafia o le o le teine sa taofia, o lo o taofia i lalo o le vaavaaiga a leoleo e ala i le Tulafono i le falepuipui i Tanumalala. Teine lea sa molia i moliaga e pei ona silafia, ia ma faapea ona fai ai le tolaulauga o molimau i moliaga e faasaga iā ia i le tausaga ua tea. Ia, o lo o fuafua e fai lauga faaiu a loia i le aso 20 o Fepuari, tausaga lenei. Ia peitai ane o le taeao o le aso Gafua nei, i le va i le 6 ma le 7, i le 7 le taeao, sa logo mai ai au e le le aufaigaluega i Taumalala ua maliu ia tamaitai lea, lea e silafia e tatou le tamaitai tusitala. Sa ave i le falemai i Faleolo ia ma faamaonia ai ua maliu. Ia mo le silafia o lea ua faaauau suesuega ma ua poloaiga foi le taotoga faapitoa. Ae mo le silafia o le teine lea e taofia i le vaega o lo o i ai tamaitai. Ma e talu lava ona taofia le teine lea i le 2024, e na o ia lava lona potu ona o nisi o vaega mo le saogalemu o ia, ia ma nisi e taofia faatasi. O lona uiga e na o ia i lona potu. O le vaega. Lea ua tau sao mai lava e Samuelu Masaga, o leoleo na faatupuina le faalavelave. O leoleo. La lea ua talanoa mai ai na o ia i lona potu. Faafefea na alu sia fai lena mea, a o le a le mea ua oo ai leoleo ma tau toso mai i lalo. A. Na o ia i lona potu e le ma tamaitai sa i lalo o vaavaiga a leoleo, na o ia i lona Ua vaai i ai le mea na, a. Mea tonu lava lea lea na umi le, a, le va lea. Mea tonu lava lea ua mafua ai ona fefeu le mataupu. A. Leaga o lea latou te faalafia mea ia. Manatua, aisea na latou avea ifo i le falemai ae se i o atu muamua le ambulance. E le o toe ola sia i le taimi lena. E le o toe ola, e maua atu la ua tautau mai sia se tulou, o le a le mea la latou fua mai lalo e ave i falemai. O le galuega lena a ai? Galuega a le ambulance. Galuega a i latou ia. A o ia faia galuega e ave i falemai, o leoleo. Lona uiga, ua leva ona faatigaina sia e le aualii ia i le po atoa. Na o le faatoa maua i le 7 taeao. Ou te faamalulu atu Samoa e ala ona ou toe fagoa i luga mea ia, leaga o mea ia lea ua tele ai le vevesi lea. O mataupu ia, lea e mafua ona toe lalaga, lea e mafua ona ua tumu saisai ai le Facebook i le tau faaleaga ma lalau mai le Afioga i le Alii Palemia. Ae lelei le tatou toe avatu se i toe tilotilo mai lava fela o tagata ia i le mea lea e mafua ai le vevesi. E le o i ai se galuega a leoleo latou te a foi e tautaofiofi ai tagata ia, leai se galuega. La e latou te fiafia e fai, ia, e le alo ai foi la tatou. Tatou te tali, ia aua lava ne i tou tali i ai, aua. Tuu pea ia ona fai atu, tuu sao mai lava i le turisi e face atu i ai turisi. Mai le amataga, mai le 2019 e oo mai le taimi lenei, sau sao, le lau lea lui, omai sao ia au. Aua le ofo i tagata, a, ua fia tou lalaua mai le lau nei, lau, lau mai le wifi, le lau, ou te le popole atu i ai, pau lava le mea, lea ua toe lalaga atu i luga mea, lea e mafua ai le tou ilikaka i le Laauli a le Malietoa, leaga o le tagata e a, e gagana i le mea moni, lea tatou te saili ai le amiotonu. Fea la o i ai le amiotonu lea e oo mai le taimi lenei o lea e tau saili po o ai na tagata valeina sia Fikeao. Lea ua outou faafofoga i le tala a Samuelu, na o ia lava lona potu. Aisea na enter i totonu ia leoleo ia ma o e aumai i lalo? Aisea? Mea na fafau. A lea ua fai atu, e le tali o, e le tali mai ia le atunuu aemaise le, a, ae tali mai le Atua ia outou ia outou faia le mea kii lea. Lea la e nofonofo lava Fiame ia la matuai fiafia leaga o le aso 20 lea o o I think Fepuari, a, lea sau ai loa sia o le a tau loa. Ioe. Leaga o le tala lena na aumai i le paugata lea na i totonu lea na paugata foi lea na faia le tala lea, o lea e i ai le laina a Samuelu lea e faatau i tua, lau matea o le mapu. Na. Leaga iloa lea e fai le ulaulaga i totonu o ae faataga e Samuelu. Lea le paugata lea a, o ia foi na faia le tala lea. O lea la a sauni sia, e sau e a, e sau loa e fofola loa le fala ma faailoa loa le tagata na na faatonuga na ia. Ioe. Manatua lelei le tala lea a Sitene Paugata se tulou lava si tamaitai le taofia foi a. Fai mai lana tala i le taimi na sa mai ai i tua, Turisi, o le taimi muamua na alu atu ai sia, e le, e le fia vaai se tagata. E nofo e le sau i mea e fai ai matou meaai ma fai ai matou mea suisui. E nofo, a le atoa le masina, na amata loa ona sau i mafuta mai matou ai faatasi. Ese le lelei, fai mai le tala a tamaitai le tinā lea. Turisi ese le le amio lelei o le tinā. A, o le amio lelei, tala lea na mai, o le amio lelei o sia. Ou te le iloa pe aisea na fai e sia le mea. A foi lea e felelei faatasi ma Fiame. E ula aisa faatasi ma Fiame sia. Le musumusu na sia na fai atu si, ia ua ova foi ia se le agasala. A, le a le tala a sia lea na fai i luma o le faamasinoga, ina ua fesili atu le faamasinoga, o ai lea sa tagata valeina Caroline Gabriel? Fai mai ia, o le tiapolo. Oso atu le tala a le tiapolo, aisea, malamalama lelei lava sia, la e nofo mai o le tiapolo la e vaai e le tiapolo le atunuu. Taitai e le tiapolo le atunuu i le taimi lea. Ko vaai ki gaga aafia Fiame mataupu ia, leai ma se tautala mai faapea mai e matua se lava lenei ituaiga. Fai mai sana press release faapea mai ia o le mea lea tou ave ia Samoa e aua leai ma se mea. Pau lava lana tamai mea la sau e tupu le mea lea o lea ou te i Niu Sila, aua te pepelo. A o le tala la a le tina lea na fai mai turisi, o le tala a le tina ia te au, Sia, o le a sau e faailoa i le faamasino le tagata na faaosoa, e le taua mai la le igoa Fiame, a na fai mai le tagata na faaosoa ia. A o le tala o le lelei o le tina ia Sia, o le lelei e tonu e oo la i taimi ua masani ua atoa le 3 masina mai le pei se aiga. Ae ofo la i le mea lea e tulai mai, ae pei ona fai mai, o lea la a sau e faamatala ona o le tala a Sia ina ia aveese ai se avega mamafa o lo o aafia o lo o nofo mai ai. Le ala lena lea na talanoa atu ai. A, lea la ua outou faafofoga mai, le ala lena ua ou tago atu e tago atu e avatu i luga mataupu ia, leaga o mataupu ia ua atili ai na na mumu saesae le afi i le vaega lea. A, lelei la le tatou toe faailoa atu pea, leai la, omai pea la matou mea na, a la a toe lau atu i mea ia, ma molimau ola nei e iloa ai o Fiame na ma Limoni, na maliu ai Tuau ma maliu ai ia ia Caroline. La i totonu o mea ia. A, le ala na fai mai tala se inu matua o si tina lea, a, fai mai ia o le mea na, fai mai ua ova le laulaulaga Fiame. Le a le mea na tetee Fiame i le drug test lea sa fai i le Palemene? Mafua i se a? Tino atoa, le toto atoa o pogaivi atoa, ua toetoe a faapea mai le aisa, ia o au lava lenei, o au lava lenei ou te nofo atu. Ia na. E matua tau mai lava i le atunuu. Ua vaai la le fesoi mai a le a a tama pack and save ma le aualii a taumafai e pupugi le mea lea na tuai Fiame i luga i o, le le tetee i le aua ne i fai se drug test a le a le tatou Palemene. Ae omai isi tagata aisa, finau mai, o la e sao Fiame, fai se Tulafono. Se o mea ia e tau le fai se Tulafono. A, amata mai ia outou le amataga le manuia, e oo mai ia matou. O le a faapefea la ona fai matou test ae le faia outou? E tau le fai se Tulafono. Ua ala ona tea Fiame, ona le lavea a lea na faamatala e isi ia. A o le a le tala a le tamaitai lea sa lea e oo mai i le taimi nei la ua maualuga i le falemai. Fai mai Peniamina, o lea e aafia ai ma le tatou tamaitai Palemia. A, faatalofa atu. Malo Selepa Taualai, faafetai tele, aemaise foi ia faatalofa ia Safata, malo mea fou, malo, faafetai tele Safata mea fou i lenei vaega o le tatou polokalame. Tua Teo, faatalofa atu, Mei Avito, taumafai lava tagata e gagā le amiotonu. Sao lei, sao lelei ia Mei Avito. Malo foi Jacinta Peters, talofa Tuisi, malo le soifua, faafetai faasoa, malo. Tavita Lio, malo lava Tavita Lio, soifua manuia. Tua Teo, ia malo. Willie Aleki, faafetai tele, maua uma e Tuisi ia ia pepelo lau ia. Faafetai lava Willie Aleki, Selepa, malo. Faatalofa atu ia outou ia i luga o upega tafailagi. Ah, malo lava Marietta Imel, faafetai tele lava Marietta. Faafetai tele le mafuta mai, aemaise foi ia Uproot, ah, kama o Uproot, Uproot nei mafuta mai, talofa lava Uproot, faafetai tele. Ah, Falevalu Natapu, talofa i si ou tuafafine Lali nei, Falevalu, ua, aulelei ma laku malo le nifo aulo a, ii, faafetai ese le aulelei o le tagata lea o fale ma la nifo aulo, ae faapea foi lau nifo aulo, ae a se kou sisila mai, ah, o koe ia fai mai leaga o nifo, ia, faatalofa atu foi ia Safata, Falesia, malo Falesia, Stu, Stu, Taulega, ia, Taulega, faafetai tele lava Stu, ia, soifua manuia, malo Eteuati Maiava, faatalofa atu ia Uproot, aemaise foi ia, ia, ia Milia Faamoana, malo, faafetai tele Milia Faamoana, faatalofa atu foi ia Aleki ia Siaki, faatalofa atu Aleki Siaki, aemaise foi ia Marietta, malo, malo lava. John Siliva, faatalofa atu John Siliva, aemaise foi ia Vaiolai Schuster. Talofa lava Vaiolai Schuster, Aleki Siaki, aemaise foi ia Milia Faamoana, ia ma i latou uma na e mafuta mai, ia malo, ioe, faafetai tele mo le heart, faafetai tele ia mo le tele o vaega e ao foi ona outou silafia, aemaise foi ia mea ia lea ua avatu i luga o le tatou upega tafailagi, aua ne i o tatou, aua ne i faaseseina ai tatou. Le isi lea vaega se o toe avatua, a, ia, i le tulaga lea e le maua ai pepelo e le aualii ia, a, ae pei ona fai atu, o le maliu o Sia Fikel ma le maliu o Caroline Gebert o lo o aafia ai Fiame. lo o aafia Fiame. Ae se i ta tilotilo atu tatou lau gutu lea, a. Ae te le i se atu i se isi mataupu lilo mai o le a sou lagona i ai i le faatuatuai lea ona auina atu foi lele o mau ia e pei ona umia e le Matagaluega o Leoleo po o le prosecutor a leoleo. O le a sou lagona i ai faatusitala le mataupu lea i le faatuai ia ma le lē auina atu talu mai le taimi na tou laulau muamua ai le mataupu lea. O se tulaga taua lea. Aua o ana lei la, ou te le musu e faailoa atu. Matua tele lava le le faanoanoaga o le Afioga i le Tamaitai Faamasino i le le complete o investigations a leoleo. E avatu lava, e manaomia lava le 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 tolo for 2 weeks se i finalize latou charges. Ae a vaai i ai i le umi lea talu ona molia le tagata, a, ia o le tulaga faanoanoa lena. O le Aso Faraile na tea nei na ou vaai tino ai lava ua saunoa tagata ta'u sa'o mai lava i luga o video nei e play i luga o le o le o le upega tafailagi si ou toalua le le afioga ia Vaele, o Vaele lava lea ua tuuaina i le faalavelave lea. Siata mo lou silafia, lea ua uma ona faaoo se tasi vaega o lo'u atugalu, o o'u tigā ma o'u mafatiaga i le Ofisa o Leoleo ina ia taga'i ane i ai, taga'i ane i ai mo le sailiina o le amiotonu ma le taumafai ina ia faamamā le suafa o le Afioga ia Vaele, ia aemaise foi au le ola ma si au fanau ma, ma le mamalu o ma aiga. Lau Afioga Komesina, o ananafi lea na fai le matou interview ma ma Laauli ma le FAST. O la e fai mai Laauli po o fea ua fai ai lana tagi ma le toalua o Vaeli. E i ai se tagi pe leai? E sa'o, o la e i ai le tagi, e faamaonia atu le tagi o le Matagaluega. O le taimi lenei, o la e iloilo ia lana mataupu. Manatua o le tagi lea na faaauala atu o mo mea o faamatalaga ma faaupuga, e le faapea se mea foi lele na aafia ai se isi. Ae e iloilo lelei upu ia lea na faatino, po o le mea e solitulafono faamatalaga ia na faatino. Aua e na o le pau le moliaga na mafai ona molia ai, o le defamation, ia ma le harassment using electronic means. So o le tulaga la lena la o la la i ai ia ia la e iloilo e loia, ia faatasi ai la ma ma nai leoleo ia mai le e i ai leoleo i Niu Sila la e matou te galulue faatasi. Lea la o lo o fai le latou Kou silasila la i ai i le matua a le mea ia na fai e leoleo i le tatou atunuu a matautia le ala na ou fai ma avatu mea ia mataupu faatoa avatu nei ma mataupu ua leva ona avatu ae iloilo ae avatu mataupu faatoa avatu nei sau ai faamasinoga. Ko wai mataupu a tulou lava le faletua o Vaele. Tulou lava le faletua o le a matua le mataupu lea ua leva ona ave e avatu faafia e le tatou polokalame ae ao ina ou toe fagufagu vaega ia leaga o i lea ua tatou iloa ai le matua corrupt lava o faiga leoleo sa fai i le tatou atunuu. Aumai ai le mataupu lea e tupu nei, vai mataupu faatoa avatu ananafi, ae aumai ai faamasinoga, ua uma ona fai le faamasinoga. Ma le mataupu lea a le faletua Vaele, lea lava, lea foi ua toe fai mai nei le alii lea o, a, le alii lea, o lea lava e a, o lea e ave e iloilo ma vaai mataupu. A o lea na fai mai muamua le tala maiga, ia, ia, le, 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 le paumutu lea aumaiga, a, fai mai lea le tala maiga, o Matua le fiafia lava le a? Le faamasinoga. A. Matua le fiafia le faamasino, upu ia. Ona o le tuai atu a o, o faaiuga o, o, o Matagaluega o Leoleo ma latou mau. A o mau la ia e avatu, le ala ona le fiafia le faamasino, ona silasila la mataupu lea ia Matumatu Maivasa. Ola se leva, avatu le laulia e taofiofi, ae avatu mau o isi faamasinoga. Na avatu lea fai nei ae taofiofi e latou. O le fesili lea e fai atu ai, aisea e umi ai ona tou taofiofia le mataupu lea? A lea ua faailoa mai a Samoa, tasi lea vaega na mumusu ai a ona o le maliu o ituau. Kou vaai i le faatasiga, a lea fai mai nei le tagata lea o Logo. Le ala lea e i ai lou talitonuga e tatau ona toe pue atu Logo, pe a faagasolo le kesi o le hit and run. O ia tonu lea, lea na faalafo. Ko vaai le umi na avatu mataupu a le afioga ia Leota, I mean, ia, po o Leota ea le Tofumatai, le faletua ia Vaele, Matimati mai Vasa. Ua leva ona avatu, le gata na avatu ae toe update, toe alu atu manaomia se update, toe follow up ngā iuga alo ai, o le a le tala a le Failautusi a Logo. E faamalulu atu e 24 aso. A, a o mataupu ogaoga ia ina le avatu ai i i, alu i le faamasinoga, alu, o le a le mea ua eseese ai le faiga o le mataupu lea, le faiga o mataupu ogaoga ia i i. Ae ogaoga foi le mataupu lea. Aisea? Samoa, o lo o taugāgā se mea. O le agaga tonu lena, lea e oo mai lava i le taimi lenei, o lea lava e taunānā mea ia. Ko vaai le mau a leoleo lea na fai, le lava e molimau, le lava e molimau. Leaga iuga latou o ave lio faakamalama i le le lava o molimau. Fai le tribunal, sau logo faamasino, sau logo tagi toe tu atu i, ae toe faasatau lo lio faakamalama. Lea ua toe pack atu lio faakamalama, ae lako foi e i ai ma ma aiaiga o lona nofo ai i faiga le tama le tama logo le loa masaga. Aua te toe alu i luga o le mina. Aisea? Ko vaai lea le aiatatau pepelo lea. O le a le ituaiga aiatatau lea tou te faaaogaina? A tou silasila i le tusitusiga a Logo lea na aumai i luga ia Mauate, a le a mea ua tou taofia ai fua le aiatatau o lio faakamalama e sau ai i luga? Pei ona fai atu, o la ua alu ese Logo, a o le gutu o Logo, o le mafaufau o Logo, lea i i ia Afamasaga Samuelu. Ioe, ua vaai ai i le mea ua, a. La ua fai mai le latou tala, fai mai le tala a Logo lea sau nei, o lo o matuai iloilo ma toe vaavaai vailaiga. E le faapena, e le o ni mea na a leoleo e fai. O le mea a leoleo e fai na o le avatu o le tagi, suesue pe a, avatu molimau, uma, faamasinoga. O le faamasinoga e fai mai e se i iloilo pe, tou vaai i le mea lea sa fai mai ai le tatou atunuu e laulii ia. Lea la ua o ese, a o lea e taufolo ai lava le alii lea o, a, lea e taufolo ai lava le tagata lea, le alii lea o, o Samuelu. I lou lea talitonuga ua tatau ona ua amata tiga le silasila a le atunuu i vaai atu i mea ia e fai. Tou vaai foi i le i le aumaiga o le Observer ananafi a ia le mea lea ua manatua foi le fale lea na fai atu ai Samoa le fale lea ua ua fakatele o o le atinuu tau a tou vaai i le fale lea lea ou te talanoa atu i le vaiaso lea a o vaai atu i le taeao sole lele aumai e le vaega lea. Manatua lelei o le le fale lea o le fono faavae a Faleata 2. Lea na manao le alii lea o le atinuu e faaalu fae 5000 le i le masina. O i le fale lea o lo o i ai ia ai le rent a le tagata lea o ai o le atinuu o i lea e fai lana fale taavale lea le rent a le a o le fanua lea e fai ai o le fanua o Aliki a. O lea la e totogi e le alii lea o le atinuu le rent, lea e nofo ma tala atua i le pei o le aso lea, ia le rent i i, ia ona o la e i ai ana fale, ia taavale lea e avatu e le alii lea Mauaki i totonu lea avatu ai le aisa a. O le mea la ua tulai mai, ua ova le fia poto o le tagata lea i mea o le fono faavae. Fai loa e matua e 2000 i le masina lea e totogi ai e le fono faavae, ia le fono faavae i le mea lea e rent ai. Lona uiga, e leai se mea o le alii lea o totogia, o lea e totogi e le, lea e totogi e le fono faavae, ia le mea lea e fai le rent ai foi a le alii lea o le atinuu. A, lona uiga, o la ua faamoemoe, a la ua toe manao e toe tuu atu i luga, e leai la se mea a le atinuu o faia i i e totogi ai, o la e totogi e le fono faavae aua o la e pei o le fale lea, silasila ma le fale lea, a. Lea sa ou avatua i le vaiaso lea se i mavae atu nei. O le mea la ia ou manatu ai, o la e i ai le fono faavae tu, ae sau lava le tagata lea o le atinuu, omai tautalepe mai le isi pito o le fale. A, manatua foi na ou avatua i le vaiaso lea le fale lea. A, ae omai a la e i totonu le fono faavae, a omai e amata ona toe tala i lalo. A, o le a le uiga o le mataupu lea, o le a foi le uiga o le mea lea? Ua ala ai manao ina ia tele le tupe. Fai mai le tala a le Observer i le taeao i le i lau vaai atu i le a, fai mai, malo lava, malo lava Observer, faamalo mai a le a le coconut lea foi lea o, faamalo mai a Mauake ma ia ma ma maiga ma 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 si o makaipeli ma ma le alii lea o a faamalo faafetai lava Laumasefa ua e ua e ku matuai sei mai luga ma le aa ma le latou a latou lagolago le mea la lea mai le Laumasefa a le mea lea na outou silasila atu ai le aumaiga le Laumasefa i le mea na ma latou faapea mai ia na vai vai tusitusiga a le a tou silasila i tusitusiga a lea ua amata ona tau le tatou tatou movie a vaai po o ai le Taitaifono o lenei Fono Faavae. Fai atu foi e le, e le taitai fetaui le tou poloketi faamaimau tupe lea, a, ua, ua gaoi foi e le Komiti o le Fono Faavae tupe o le a, o le itumalo, a. E lelei lo outou silasila mai le, i le, i, i mea a tamaloa o Mouake ma, ma Makaipeli lea, a. Lea toe sau ai ma le latou faamalo lea ia Leamaseva, fai mai, fai mai le latou tala, ia, i le Komiti Tupe, ia, faamalo i le Leamaseva, aua ne i gagāina se mea, matua faaali uma mai details o le Fono Faavae lena, lenei, a. Tuu, tuuaia le HRPP i le tele o tuuaiga pepelo ae se i faauka i ai. Leitio foi a, leitio foi, leitio foi po o se faipule a le, a le FASA, a. O la e ou te fia ata i le mataupu lea, a. E ala ona ou fia ata i le mataupu lea Samoa, mo le mea o le alu pogisa. Le alu pogisa a laualii ia, ma le latou le malamalama i le fale lea e fai, e pei ona fai atu le fale lea, a, le fale lea, o le fale lea o le fale o, a, lea e fai ai i totonu le fono faavae. Lea la ua sifi nei le tatou fono faavae o Faleata 2 i le faleaoga. Lea ua amata ona tapena masalo la ua gaioi i mo le faleaoga. O le mea malie la lea e tulai mai le va lea, sau pogisa loa le tagata lea aumai i luga i le latou fake pages lea, ma faaleaga mai fai mai, ai foi se faipule a le FAST. A le iloa le latou tama le, o le mea la lea ua tupu, lea la la me'i le tatou fono faavae Faleata i le faleaoga. Pei ona ou tatalo pea i ai faamolemole, outou ia le fono faavae Faleata, ave lo outou a Faleata 2, ave i o i faleaoga ina ia ave ai ni manuia ma sasaa ai faamanuiaga i totonu o aoga. Lea la ua ita ma le tagata lea, fai mai loa ma le post a Laulia, a le iloa o le latou tama o le atunuu lea e aafia i le mea lea. O le mea la la ua i ai, lea la o le a faamuta ai loa la ma le 2000 i le masina, a, lea la a toe tilotilo atu loa le atunuu, la a toe nofo ai ia ma toe totogi ia ia le rent o le mea lea e nofo ai, le mea lea e fai ai taavale. O le a la le isi mea pe a le alu ni taavale? Ia o le a toe oso loa ma le mai o le fatu, pe pe foi ma le, ma le a foi, ma le maa, a, ia ma uma atu ai foi mai ai ia, a, la pressa, a, la leai se faamoemoe, aua o mea ia e faamoemoe ai, o mea a le Malo. Lea la ua, ua alu e tala le fale ma lona talitonuga e toe faatele atu le fale, ae leai, la ua atamamai ia le Komiti. A lea ua lalau mai le vaega lea le foi, ia le fono faavae, ia lena. Pau lava le mea na le popo lava le ma, ia ma malolo. A, ou te le toe palavale atu i lou laga la ua fai mai ia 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 si au faifeau aua nei a, a lea ua fai atu, ia popo ai i lalo le a, ia ia le noo ma na nofo i lalo, leai ma se isi o pau lava na tou te omai pogisa, a lea ou te faamalamalama atu ia outou le tulaga lena, o mea la na e ao ona outou silafia. Ae se i toe faafofoga mai lava Samoa i le isi lea vaega e lelei lava le fai ma talanoa i ai. O oe o le faipule, ia, lea foi na e taua ua tele tausaga, 15 nei o tausaga o i ai i totonu o le Palemene. O oe foi o le tagata faipisinisi, tele tausaga na e faipisinisi muamua e te le i oo i le Palemene. Le tulaga tau le tamaoaiga o le atunuu ma mea tau tupe faasoasoa a Samoa mai le Malo i le taimi lenei, ma le oo mai o aafiaga o le taugata o le suauu i tau. Ua i ai sou popolega i le ono collapse po o le ono afaina o le tamaoaiga o Samoa i le Malo. A ou tilotilo atu siisii i luga o le tau o penisini lea ua i ai, lea sa matou i ai i le taimi lena o $2 ma sene e lifo ai i le $3, lea ua oo i le $5 ma sene. E oo atu i le masina fou, e le iloa po ua 6. A, o i ina e fua i ai le tau o le soifuaga. Aua e le mafai ona feaveai mai ia oloa mai atunuu i fafo i Samoa, e le faaaogaina le penisini o le vaa. E faapena foi la ma le vaalele, a aumai foi ni a tatou oloa mai le vaalele mai le freight, e sii foi i luga. O le tulaga lea e i ai, o le matuai ou popole lava. A o le isi foi tulaga e i ai, a le faia se fuafuaga a le Malo le plan, e tatau ona fesoasoani ai i le alu i luga o le tau o le suauu. E le o tatou na mafua ai. E le o le Malo na mafua ai. Na mafua i le taua a Iran ma a o atunuu uma e i ai a latou plan pe a tutupu mai mea i atunuu i fafo. Aua o mea ia e le mafai ona control e tatou. We have no control over it. Pau le tatou mea e fai o le fuafua, plan, a, po o a ni fesoasoani a le Malo e mafai ona ave e faaamai ai i lalo le tau o le soifuaga. Ki ngā kare ia e ala o karakoa koe ma avatu vaega ia Samoa. Aua lava ne i ela i lau silasila vaega ia. O le a le latou faasoa? O oe o le le, le kala le o Makaipeni, o oe o le faipisinisi, o oe sa e faipule ua leva ona e faipule. O le a sau silasila i le, le soifuaga? Pau lava le vaega na manaia le tali a le ia, e le o le Malo e afua ai. A o lana tala la e fai mai, fai mai, na matou i ai e $2 penisini. Lea ua oo mai le vaega lea, ua sii i luga. O le a lo o le a le tou talitonuga? E sii uma i luga atunuu ae a faatumau pea mai le a? I le loto ua leaga. Mafua mai a i le loto ua leaga. Sa tou i ai, toatele le au maliliu i le tou vaitaimi. Lea ua mafua le vevesi. Sa tou i ai, sa matua paua, sa matua sii lava le penisini. Lea ua o atu le faigamalo, o le mea lava lea e tasi. Po o le a lo outou taufaaleaga ma le faigamalo ma le taumafai o le faigamalo, a lea ua saunoa le Afioga i le Palemia, o a tatou penisini e oo atu i le Kerisimasi o le tausaga lenei ma le tausaga lea. Tou te pepese mai la i luga ma fai mai le taufaaleaga agai le tatou faigamalo i le ola tapenapena, e le o se mea lena e tautala ai oe lea le atunuu. Ma e le o se, e le o le mea lena e toe tou te tautatala ai, leai. Taoto lava le pitolaau lena a le Malo. A, pau lava lena le tou mea e fai, na le tou uouou mai pea, uouou mai pea. A o le Malo, lea e faatinoina uma mea, e oo i le mea lena e te nofo ai. Ioe, le mea lena e te alu ai i le faletua. A, e fai uma e le Malo mea uma lava. Ioe. E leai lava se mea, pau lava lena le mea e te vaai ai, na le mea e te alu i ai ma le mea taoto le faigamalo. O le a se tou silasila? O i ai se faaletonu o le vaai a le Malo? A lea ua na o outou lava tagata ia e alalaga le upu lea. Ua leaga le tamaoaiga o Samoa. E a le taimi nei? Na o tagata faifaatoaga ma tagata la e aumau Samoa sa le lima vaivai, sa lima vaivai ma le tagolima, lea ua alalaga. A o outou ia sa tou ola i tupe i le atunuu. O e manatua le tala, a, o e manatua le mea lea mafuaaga tuli ai oe ma le HRPP. Oe lea le atunuu. Lea faatoa e sau nei, faatoa maua sou gutu a oe, e leai sou gutu. A lea o oe lava e molimau, a, faafetai ua ou sau ua mafai ona ou, a, se i toe avatua le taimi lea na tuli ese ai le meaola lea ma le HRPP. Taua Tuilaepa, e leai se agaga e lagolago ai le sui faipule ua faatea e opogi i le maopoopoga o le Vaega Faaupufai a le HRPP. E leai e atagia i faasalalauga ua e le moomia ni tagata faalaka vaega. O le faasalalauga uma ia e fai nei, e tau mai ai i ina o se sui na ala ona sau e i ai mea e manao ai, e le i sau e tautua le Malo faa-HRPP. Ae mo Faumuina o lona ia lea foi taofi. A o le mea taua ia te au, ia, ua le toe i ai se tulaga vagale toe i ai se pui papa e taofi ai ia sui e mafai ai ona fai ni ona manatu. Aua po o le a lava lou naunau i lou itumalo e fai ni manatu e lelei ai le itumalo, ia, ae a faasa ona fai, ia o le a le mea o le a mafai ai ona fai? Ae pau lava le mea ua ou faafetaia ua tuu atu se avega tele sa i ai ina ia mafai ai ona faatino ia galuega a le itumalo ma tulaga faapena. Taua e Faumuina o ia o le a toe tauvā foi i le faiga palota i le tausaga fou, ae e le tamoe o se sui o le HRPP. O le a vaavaai i se vaega faaupufai o le a taitaia e se sui tamaitai. O Faumuina foi o le a toe agai mai. E oso mea ka malo, a lai lo le lei ia fia me le la. O le taua ia o le mea lea. O upu ua sailele. A, ko vaai la le olaga la ko vaai le taimi nei le le ola mo le agufi pe vaelele a, e pe ia mimi mai ia a, le tagata tonu a lea. Fai mai a sailele age. E le manaomia se tagata faalata, a, Manaia ia lea, fai mai e le manaomia se tagata faalaka vaega. Ioe, ua tou vaai la i ai. Malolosi o ia upu na ave i lenei tagata. E le manaomia se tagata faalaka vaega. Ae faasino sao lava i le tagata lea. Ma le isi vaega taua o le tala sailele, e le manaomia foi le tagata sue mea. Lea ua talanoa sailele i le mea na alu atu ai le atinuu i totonu i o, o le a? Sue mea, faalata vaega. Ae tali mai loa ma le tamaloa o le atinuu, fai mai a, se le pei ua tuu atu se avega. Leva tele na pologa, leva tele na tu sailele i le ua. A, tou vaai la i ai mo le tagata e tu sailele i le ua. Tulou a le atunuu. Lea la, matuai matauti e le mea lea ua matua fai e le a. Fai mai ua faatoa tuu lea o se avega. Vaai la le eseese o le tagata lea ma le Laaulialemalietoa. A, e le foi Laaulialemalietoa tusa pe na o ia lana a. Le mea la lea na sau ai loa le atunuu sau loa fai atu i ai le latou vaega o le FAST lea. E tau mulimuli e le la foi tagata la e fia fai mea. A na nofo ia Laaulialemalietoa le alii lea, o la e manuia taumafaiga o lana pisinisi. A lana na alu alu lava iloa lelei lava, o Fiame e maua ai lona lumanai manuia, o Fiame o lea e togi ma le ai aisa lea e le maua ai ana taavale. Na o lava lea faapea ma le latou talitonuga o le a manuia uma ifoga, fea nei la o i ai? O le a fea lea tau, lea ua tele ina tautala mai tua o Faleui se tulou, lea ua talatalanoa mai tua ua a, ua le o toe totonu o le lio e a, e sapasapai ai faamanuiaga a le atunuu. Lea ua toe i ai foi totonu o se fono faavae. E ui lava o la e i totonu o le sui, ae a tasi lava le tala a le, a le, a le taitai o le fono faavae i le mea e fai, fai. E alu faalogologo ai ia. E ala ou talanoa atu, le mea tonu lava lea na fai mai Sailele. Le tagata lea na mafua ona alu i o, sue mea, fia fai mea. Ko vaai lea ua iu na malo i mea a Faoga, ae le faaiu ia Faoga. A, le nofo le fanau a Faoga ae fia faaiu Faoga. Fia fai mea. Nofo ma ave mea fanau a Faoga i lana a. Sau loa ia tama ia o toeaiina ia sau loa ia sau ia sau a tali e avatu ai ma le mea lea. A. Lea la ua le alu i lona i lona faaiu moi, a lea ua alu i lana Faoga. Fai mea, lea la ua fai mai ai Sailele, e le manaomia le tagata faalaka, le tagata tonu lava lea. O le malaga lea na aumai ai malaga a Fasitone o Tuselagi, na tuu e leai se isi e sau ai. La e malamalama le mea, na tuu e le aumai ai fai ni Minisita. E taunuu mai le malaga i inei, e tau, ka, o tala taeao taunuu le malaga, ae maua le tala i le matou Komiti i inei, o lea e sau ai ma le atinuu. Tuli mai a Fiame i o le atinuu e sau i le malaga o Tuiselagi e toatele tagata lagolago nofo i Tuiselagi lagolago le Malo. Wai le tuli mai sau ai ana o ia, a la faasa na sau ai, faasa na mai Minisita. Sau e a femomo e sau e o ia lea o le tusa o le siama lea Fiame. Sau a Fiame mai Amerika, sau alu i Niu Sila, toe tuli mai a i. Ko vaai ai i le fafauga o le mea lea. Ae o atu loa i Samoa, ma lepe loa ma uma lenei tala na fai nei. Tala pepelo na fai mea na ua le toe avatua i luga na, na maimau ai le kapeta, a, kapeta mumu savali ai me mo le tagata agasala, a, le tagata fasio tagata, toto lima, a savali ka iguigu e, a. Lea la ua tou silasila Samoa i kilipi ua avatu, lea la fai mai a le sailele. E le manaomia le tagata faalaka. Lea la matua iloa i matuai faalaka le tagata lea. Lea ua oo mai le taimi nei, lea ua pei o le, a, pei o le agofua, pei ua mimigi atu lea mea. O le a foi le tala sailele na fai ai? Se i toe faafofoga. Tuu mai e le Afioga i le Palemia, o la e tefesiti. Lona uiga, e le mafai ona fai ai le uafu. O lona uiga, e tatau lava ona aitalafu. E le fia aumaia e se Malo se nogatupe po o se fesoasoani e fai ai se tamaoaiga o se atunuu pe afai e le mafai ona latou totogia latou aitalafu. So o se Malo lava o le lalolagi, o le mea lena, e oo foi ia te oe. E le o faia la ni au aitalafu? O lau fesili sao atu ia oe. E le o faia ni au aitalafu? O lea foi sa e toto foi i mea ia sa e faigaluega ai, ma le mea lea sa e faaaogaina ai ia power a le EPC. E te manao ou te talanoa atu i mea na? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se ou te musu e talatala tele i tua. Na alu alu lea o le isi pisinisi gau, tapuni. Aisea? Oi, Losi Papalii, faatalofa atu Losi Papalii i lenei taeao. Faatalofa atu ia te oe Tufine ma le tatou aiga i Niu Sila. Kuso Filoialii, faatalofa atu Kuso Foialii, Rocky Siosi, malo Rocky Siosi, malo. Faafetai tele Galo and Semisi, malo faatalofa atu ia oulua lenei vaega o le taeao, Galo and Semisi. Galo, ia aemaise foi le masiniai ia Sophie Andrew, faafetai tele le mafuta mai ia le masiniai, aemaise foi ia Muniaga Tele, Eteuati, Sekuini, ia malo, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia Lalaoa Fulasa, malo lava Lalaoa Fulasa, lau Afioga foi Sufia Tomasi Alosio, momoli atu foi alofaaga le Afioga ia Leota Marie Alosio lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu Moon Tuilaepa, Moon Tuilaepa, malo. Faapea ia ona ou iloa le Moon lea sa ta alu i Avele, po o sao lau faatalofa atu ia oe Moon. Aemaise foi Lucky Faleiva, faatalofa atu, ia aemaise foi ia Samuel Tupou Fusipala, malo, malo. Selepa Tauatai Queen Paepae, ia Pepe talofa lava, ia lenei vaega o le tatou polokalame ia Pepe Ahoi, ia aemaise foi nai ou uso o lo o malaga atu i Amerika, ia Ami Niu Sila, ia momoli atu, la ua o a la ua i ia latou latou ata i, ou te vaai ai pea i aso uma, aemaise foi le tatou mafutaga, momoli atu alofaaga ia te oe Pepe Ahoi, ia aemaise foi le uso pele, ia ia Leala lea ua mafuta mai foi tasi foi aai o tatou i Ausetalia nei. Ia e faatalofa atu, aua le tagi oe Pepe, ia ae tagi tagi me mu la ua o tagata sa faalototele atu ia te oe, ia la ua malaga, ia ae ioe faatalofa atu ia te oe i lenei vaega o le taeao. Tua Teo faatalofa atu, Tina Fata Heleta, malo, malo. Matamua Paoli King, faatalofa atu ia Matamua Paoli King lenei vaega o le tatou polokalame. Galo ia, ngā foi loa ai Samoa vaai atu fia me ioe. Ngā foi loa ai Samoa vaai atu fia me ma le atinu i le tele o le oa. Ia ngā mea tonu lava lea ou te fai atu ai. Lea la ua matuai faamatala auiliili ia e Sailele. Fai foi au pisinisi, e loan le totogia, ola fua le power. E omai la tagata ia e faamamaga se i tulou ma tau tatala mai faapea. Lea ua tatou, mea na na fai atu Samoa, e fai ma tatou matamata atu pea a, ia nai vaega tuai nei. So se tagata la lea ua aumai i luga a latou, a latou faamatalaga mea faapena, lea ua tatou iloa le vaavaa. Na ola fua i mea a le Malo, ola fua i tupe a le atunuu, leaga lea ua taua mai a Sailele i. E le manaomia se tagata e sau e faalaka, ma se tagata e sau e fia fai mea i mea a le atunuu. Lea la ua a nei, ua ala ona faapea, ua fia fai mea, a, ua matua manao mea, lea la ua tali mai ai loa le toeaina. Na fa, se, o ke, ke ke fai atu ia oe isi mea ia. Na fai foi le isi au pisikisi gau, a, na gau gau a ua la, a apa mai loa le faigamalo lea na solitulafono ma toe faaola i luga, lea la ua, ua mitamita ai lava. Ae lea la ua see ese le tatou fono faavae mai i, lona uiga ua tatou tulalata i le tu i le E. Ioe, o le mea lena o le a oo i ai le tatou sui lea, ma iu ana pei o le tagata foi lele e tu mai ae o ia. A, ia ou te manatu o le tatou polokalame lena nei vaega i le taeao, lea ua, a, lea ua tea le afa 12, a, ua fai sili umi e tatou polokalame, a. Ae ou te faamalulu atu Samoa i lenei vaega o le tatou faasoa, o a foi tulaga pei ona i ai, ia, Lupe Matasila le Aso Sa, ia, le Sa Nalala mai fea, faatalofa atu, a Lupe Matasila le Sa, ia, le Sa Nalala mai fea, faatalofa atu, malo lava, a Tua Teo, faafetai tele lava mafuta mai, aemaise foi faatalofa atu ia Landro Pif, a malo, se ke iloa se ni mea se po po sao le faaleoga atu le a. Losi Papalii, malo lava, manuia lava polokalame, faafetai tele lava ia ni, ia, aemaise foi latou uma mafuta mai luga o Upegatafailagi, ia, malo, faafetai tele Fale na Tapu, a, malo lava le soifua manuia, ia, aemaise foi outou o lo o mafuta mai lenei taimi, ia, ae se i, a, ona o lea ua tatou i ai foi, aua ne i galo, a, ne i galo le tatou fale i Tiulu, ia, ma aemaise foi le tatou, a, a vaega lea ona i ai le tatou Pacific Link i totonu o Melipone. O lea e faatalitali le isi tatou ad fou lea ma le tatou Pacific Link, ia ona toe faailoa atu lea o le tatou ad, aemaise foi le tatou meta, lea lava o lo o tatala pea le tatou meta i le taimi lenei, o ai lava e fia, ia, valaau mai i le tatou meta, aemaise foi, ia, le faatalofa atu, ia, i le afioga ia Salah Fiemika. Malo lava Sala Fiamika, faafetai tele, aemaise foi Joseph Jensen, faafetai tele mafuta mai. Mo Tuilaepa, talofa lau Afioga Fonti, talofa Moon, malo se o lea e tau masausau i le a tau loa Moon i o i le i o i le foi i le tatou manatua loa le afa lea a le tatou Avele Old Boys a ioe lea tau vaai po o sao le a faatalofa atu foi. Ia Sala Fiamika aemaise foi Fili Tafea, ia malo le soifua Olomanu, ia aemaise foi ia le faletua ia Savea Tiara Colling, ia le faletua ia May ma le aiga, malo, aemaise foi le Vaopolo, le Vaula Malo Teevale Wright, ia faatalofa atu, ia aemaise foi faatalofa atu ia i le le susuga foi ia Tuiloma Tanu Marvins ia i lenei vaega o le tatou kalami. DJ Tiatia faatalofa atu, malo, faafetai lava le lagolagosua o le tatou polokalame ia i lenei vaega o le tatou faasoa. E i ai nisi ua le taua outou suafa ia i le polokalame, ia ou te faamalulu atu. Ae poto lava le tautai ae sese lona atu iama. Tatou fetapa'i i le aso a taeao i le taimi masani, nei taimi, tofa soifua Samoa. Tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Tele tala a tagata faaleaga Ka tusitusi lima Iesu i lou nei tagata. Iesu la'u o tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Tele tala a tagata faaleaga Ka tusitusi lima Iesu i lou nei tagata. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i na i langi o ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Afuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Afuta faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le. Just. se taubuibui faitala o na Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i na i langi o ola. Ka pena pena i Samoa o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu galue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua tala i Satani.